Моя история музейга туран улахан биһирэбили ылбыта. Уонна Ярославскай музейга эмиэ ити бу ааспыт сыл Ньукуолун иннигэр эмиэ бу бастакы уһаарыыны көрдөрдүлэр. Уолаттар биир дойдулаахпыт эмиэ Александр Данилов хамаандата. Онон холобура бу кырдьык бу мантан уустар төрүттээхтэрэ уонна тимир уһаарыыта манна хайдыбыта диэн киһи билигин күүскэ этиэн сөп. Ол буоллаҕына оттон олоҕурар холобура ол аҥаардас эрэ номоххо буолбакка биһиги буоллаҕына нэһилиэкпит уонна тэрилтэбит дойдуга дарханаатынан тэриллибит тэрилтэ некоммерческая организация Институт гуманитарных исследований олорута соглашение түһэрсэммит, бииргэ үлэлээммит бу саха эрин учуонайдарын, саха история таһайдарыгар сүрдээх биир хайдыы хамсааһын буолар. Онон билэргэ курдук холобура бу бу манна кэлбит оҕолорго кэпсиэм этэ. Холобура бу эһиги дойдугутугар обурдук улуу уустар олорбуттарын эһиги күн бүгүҥҥэттэн үөрэттэххитинэ кэлэр өттүгэр улахан хайдыылаах дьон буолуоххут диэн. Холобура киһи онно манна сырыттаҕына даҕаны холобура Казахстаны холобур оҥорор буоллаххына оттон Казахстан да буолуо холобура бу биһиги Таатта да улууһун көрдөхпүтүнэ Таатта улууһугар сүрдээх элбэх памятниктар сүрдээх элбэх историческай миэстэлэр бааллар. Ону үөрэтэллэр күннэ олохтоохторо, биир дойдулаахтара бэйэлэрин дойдуларын дьоннорун туһунан ханыыллара, ахталлара, уруйаллара наһаа үчүгэй. Ол курдук оттон ити биһиги эмиэ биир ытык киһибит Мандар Уус эмиэ ити бэйэтин нэһилиэгин, Тааттатын улууһун, Сахатын сирин холоро бу эдэр уустар уһуйан билигин улахан уровеҥҥа таҕыстылар, российский даҕаны, международный даҕаны. Онтон олор кэккэлэргэ биһиги эмиэ эппитим курдук Александр Даниловпыт эмиэ күүскэ үлэлэһээйдэ. Онон ото бу туһаайым эти биир дойдулаахтарбытыгар уонна чугас олорор аймахтарбытыгар, нэһилиэктэрбитигэр холору маны бары бииргэ холбоон күүспүтүн уурарбыт эбитэ буоллар сүрдээх хайдыылаах уонна сүрдээх кэскиллээх хамсааһын буолуо диэн. Ол курдук ити бу былырыыҥҥы үлэбинэн холобура Ньурбаҕа элбэхтэ сылдьабын. Онно холобура Ньурбалар аҕа да баһылыга уонна Ньурба даҕаны олохтоохторо биһиги эмиэ бу сата уустарыттан төрдүлээхпит диэннэр эмиэ киэн туллар ырыаларыгар да баар, гимнэригэр да баар. Ону мен интириэһинэй холоро бу эдэр оҕолорго кыратык болҕойон истэргит эбит буолла бу бу уустар диэн ньууччалыы бурдук кыратык быһа тардан эттэххэ творитель диэн. Ол аата дьэ кырдьык бэйэҕит билэҕит, көрөҕүт, истэҕит уус диэн бу киһи кыайан оҥорботун дьэ бу өйүнэн, санаанан, көрүүлэнэн, түһээн даҕаны ол туох оҥоһуллуохтааҕын барытын дьонун көрөр. Иистэнньэннэрбит эмиэ оннуктар, холобура таҥдаһыннар таҥаспытын бу кэнники бириэмэҕэ аты бу олоҥхо ыһыаҕар хаҥаластар олох кыайан-хотон кэллилэр, онон биһиги биир дойдулаахтарбытын эҕэрдэлиибит, Фекла Романовна эмиэ эҕэрдэлиибит, ону туһанаммыт биһиги дьоммут Хаҥаластан баранна бу олоҥхо ыһыаҕар үрдээх сүрдүк кытыннылар, ону эмиэ сиһилии кэпсиэҕэ. Ол эмиэ барыта ити барыта бииргэ холбоно. Онон атын этэн туран, холобура, бу бүгүҥҥү түмсүүбүт, бу биһиги дьоннорбут, холобура, бу оҕолорго эмиэ туһаайан этэбин. Бу булуллубут оһохтор котировка диэн барбыттара, ол аата анализ, радиоуглеродный анализ оҥороллор ити Новосибирскайга. Ол түмүгэ 16 сүүс үйэ диэн ити тохтоон тураллар учуонайдар. Ону ити маан ити бу кэлбит ыалдьыттарга эмиэ кэпсээбитим. Күн бүгүн сүүрбэччэ оҕо булан турабыт. Хас даҕаны экспедиция тэрилиннэ. Билигин буолла ити «Моя планета» диэн сүрдээх күүстээх телекомпания эмиэ интириэһиргиһийдэр. Онон оттон мантан инньэ биһиги бу матыбытын өссө киэҥник киэҥник эйгэҕэ таһааран уонна бу оттон бу проекпыт кэлэр кэскиллэргэ оҕолорго үөрэтии быһыытынан, предмет быһыытынан, сурук-бичик быһыытынан киириэхтээх диэн өйдөбүл баар. Ону мээнэҕэ эппэтэхтэрэ буолуо, Далан бэйэтин айымньыларыгар эмиэ ити нуочахаҕа таххан олорон эрэн биһи дьоннорбутун кытта, өбүгэлэрбитин кытта кэпсэтэн киэҥник-куоҥнук суруйан турар. Онон бу өссө төгүл үтүөтэбин, бу үлэ-хамнас биһи дьоммут аҥаардас ол уһаарыы эрэ буолбакка, бу Россия ото бу кэҥнэки хоруллубутунан Россия территорията кэҥииригэр Американы кытта, Северная Американы кытта арыйсан тураллар. Онон сүрдээх ити бастакы Витус Берин Камчатскай экспедициятыгар күүстээх үлэни оҥорон тураллар, тимиринэн хааччыйынан уонна дьонунан, эргэннэн, сүөһүнэн, сылгыннан баран тураллар. Онон биһиги өбүгэлэрбит дьэ киэҥ суолларын дьэ биһиги дьэ бу билиҥҥи кэмҥэ дьэ этэн тыынан сурукка бичиккэ киллэрэн ыччаттарбытыгар тиэрдиэхтээхпит. Дьэ бүгүҥҥү төгүнүк остуолбутун тылы биэриэхпин баҕарабын. Ото манна нууччалыы хоруллубут ол иһин нууччалыы. Кандидат филологических наук, доцент СФУ Попова Матрена Петровна дьиттии олорор. Бу манна «Легенды современный мир» диэн темата. Үтүө күнүнэн. Маннык көннөрү саҥардахха төһө иһиллэрий? Сөп. Туох диэн, бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ Саргылаана Семеновна ыҥырыытынан үөлээннээҕим биир кэмҥэ университетка үөрэммиппит. Кэлэн олоробун уонна бүгүҥҥү кэпсэтии төгүрүк остуол санаа атастаһыытын курдук буолуохтаах диэн. Бу отон ытык иргэ бастакыбын кэллим, ол иһин олох маанымсыйдым аккат ытык сиргэнээн диэн. Туох уус-уран литератураҕа мин бэйэм идэбинэн литературовед буоллаҕым дии. Уус-уран айымньылары отон үөрэтэбин, устудьуоннарбын үөрэтэбин да, оннуттан сөптөөх темалаахпыт бэйэбит үлэлиир. Ону таһынан имиджология, спичрайтинг диэн междисциплинарнай магистерскай программалаахпын. Ол иһин сүрүннээн бүгүн ити имиджка, брендҥэ сыһыаннаан, хайдах туох сайдыахха уонна ону хайдах көрдөрүөххэ, биллэриэххэ сөбүй диэн боппуруоска тохтуохпун баҕарабын. Ону бастакы саҕалааһын эрэ курдук буолара буолуо. Ол иһин буолаата бүгүн уопсай билиһиннэриитэ, онтон салгыы хайдах туох үлэлииргэ кэнники даҕаны көмөлөһүөхпүн сөп. Саха литературатыгар киирдэххэ, оттон бу Саргана Семеновна эппитин курдук, 146 сирэйгэ Тыгын Дархан кинигэтигэр бастакы таһаарыы кинигэҕэ наһаа үчүгэй барыта уһурулла сылдьар. Бу дойду төрдүн-ууһун туһунан, кимнээх хайдах көрсүбүттэрин туһунан, ити ровно паннону биһиэхэ бүгүн кэпсээбиттэригэр барыта наһаа үчүгэй көстөн турар. Ити панно наһаа үчүгэй идея эбит. Этэргэ дылы, киһи маннык билигин киһи барыта тугу гынар көрөрүнэн ордук өйдөөн хаалар. Дии зрительная память диэн этэллэр ордук айдыбытына оҕолор да буоллун, кэлбит да дьон буоллун, ити наһаа үчүгэйдик кыһаллан, мүһэллэн оххой итинник оҥорбуттара. Уонна туох баар биир панноҕа историяны барытын киллэрбиттэрэ оһуобай үчүгэй булумньу. Ону атыттарга хата холобур оҥоруохха баар эбит диэн хаацкаҕа түһэрэн ыллым. Сөп, туох диэн саха литературатыгар өссө Николай Макарович Петров диэн суруйааччы баар этэ, Хунтаартан төрүттээх, бэйэтэ наһаа оригинальнай иэгэринэн уоһэнтэ сылы быһа үлэлээбит, Мэҥэ Хаҥаласка олорбут, түөрт сааһын ааһан баран тугун ылбыт ситии-хотуу аттестатын ылан баран олох саһара ман сахаслаатыгар киирэн кэтэхтэн үөрэммит. Ол киһи «Ол үйэлэр дуорааннара» диэн кинигэ суруйбута. Аахпыт буолуо икки кинигэлээх. Ол кинигэтигэр кини Тыгын Дархан эһэтин туһунан суруйар. Түһүлгэ Дархан диэн киирэн турар. Уонна Тыгын онно тыын толугар кэлбит оҕо Тыын диэн ааттаах диэн киирэ сылдьар. Уонна интэриэһинэй диэн ол кинигэҕэ буллаҕына былыргы түүр тыллары наһаа элбэх баар. Ону ааптар анаан-минээн кинигэҕэ били маннык быһаарыы быһыытынан кыбытан биэрэр. Бу тыл маннык өйдөбүллээх диэн. Ол аата Түһүлгэ Дархан, Дойдуһа Дархан икки аат дии. Ааттаах былыргы түүр тылын олох сахалар хомоҕойдук туттар булуохтаахтар этэ диэн киллэрэр эбит. Бұнан ити кинигени ким көрөлүк көрөөрүҥ. Бу Николай Макарович Петров дьигинэн барахсан туох наһаа улахан үлэни оҥорон бардаҕа. Дьигини историческай романы этнографическай ордук хабааннаах. Дьонно айыылар олох биһини олох тобулу көрөн ороллор, итэҕэли кытта киһи олоҕо күннээҕи олоҕо быһаччы хитимнээх бартын оһобойдук уруйар. Ол эрээри кини тыыннааҕар биир эрэ кинигэтэ таххар. Ол иһин биир эрэ кинигэлээх аатыран кини суруйааччы сустара киирбэккэ хаалан энциклопедияларга игин суох. Онто өлбүтүн кэнниттэн иккис кинигэ таххар. Онон бу улууканнаах отох кинигэ онуттан эһи иһирги дойдуга эмиэ ахтыллар буоллаҕа дии. Ону таһынан Хаҥаластар народный суруйааччыгыт Павел Харитонов Ойуку. Хоболоох суол диэн түөрт кинигэлээх кинигэлээх. Ол онно Сэмэн Барашков дьылҕата наһаа үчүгэйдик, оттон ол кинини кытта бу сир дойду эмиэ наһаа бэккэ диэн ойууланар. Онон була уус-уран айымньыга сири-дойдуну холобур биллэн турар историческай романнарга булуохха сөп. Атын национальнай литератураларга холоотоххо, ити улахан литературалаах да дьону казахтары да буоллун чэ тастын да, эбэтэр бу бэйэбит дойдубут иһигэр баар туохта татаардар да буоллун, башкирдар да буоллун, олор ортолоругар бу биһиги мөлүйүөн ахсааҥҥа тиийбэт 500 тыһыынча ахсааннаах сахалар историческай ромаммыт наһаа элбэх. Ол буоллаҕына, оттон биһиги кыахтаахпытын, күүстээхпитин, таһымнаахпытын көрдөрөр. Ол историческай романнар тоһурулууларын Баһылай Никитич Протодьяконов диэн критикпыт наһаа үрдүктүк тутар этэ. Оны суруйааччылар историктары инникилээтилэр диэн этээччи. Далан суруйааччы кэнниттэн кини былааҕын аннынан историческай роман саха литературатыгар сайдыбыта уонна суруйааччылар бары норуоттарын историяларга дьулуспуттара. Онон буоллаҕына биһиги бу историческай романнарга историческай личностары урукку олох хайдах быһыылаахтык барбытын уус-ураннык төһө баҕарар билэр кыахтаахпыт. Салгыы эттэххэ туох диэн уус диэн уус диэн буоллаҕына оттон бу ылан көрдөххө кырдьык Саха сирин үрдүтүнэн хаамый былыргы бу ууһу тугу тимири уһаары буоллаҕа дии уһаары бу Дьөппөн сиригэр уотугар барбытын дакаастыыр материалларын наһаа үчүгдүк эттилэр. Ону буллаҕына итини олох үчүгэйдик бренд оҥорон дойдуну, сири экономика да өттүтүнэн сайыннарар кыах баар. Туох диэн ким билэрий уустар олоҥхоҕо ханан олороллорун? Аһа уустар олоҥхоҕо ханан олороллоруй? Үөһэ ханна олороллоруй? Айыылары кытта да? Аллараа ханна? Аллараа дойдуга да? Аллараа дойдуга баалар эрэ бааллар. Онтон үөһээ дойдуга, үөһээ дойдуга үһүс хат, тохсус хаттыгаска эрэ дылы айыылар олороллор дии. Тохсуска улуутуйар улуу суорун олорор. Кини ыарыыны даҕаны, үтүөнү да барытын ыытар кыахтаах. Онтон үөһээ эмиэ абааһылар кэлэллэр. Дьэ уустар ханна олороллор эбитий? Оҕолор билэҕит да? Хаама үөһэ буолбатах. Уустар уустар оҕолор диэн учуутал буолла буолан уустар ойууннардааҕар күүстээхтэр. Билэҕит дии? Дьэ билэллэр, үрдүкү олорботтор. Кинилэр орто дойду уонна аллараа аллараа дойду кирбиитигэр олороллор. Аллараа дойдуга киирэр хуолга олороллор уустар. Ол аллараа дойдуттан таххалары араҥаччыллар не мубатах кинилэр оннук күүстээхтэр диэн. Кинилэр күүстэрэ диэн этэргэ дылы тугу барытын баһайар диэн тимири отон уһаарар дьон диэн күүстэрэ оһуобай буоллаҕа дии. Инньэ гынан буоллаҕына ити уустааһыҥҥа это уус уус идэтигэр да оҕону уһуйуу онно аналлаах үлэ бөҕөнү ыытыахха сөп онон таһыйа баай кыратык ытык этиэхпит билигин өссө салҕыы баран иһим. Ити баайаҕалары эттилэр дии. Холобур, Чэһири дойдуну ылан көрөр буолаххына, Баайаҕа мин бэйэм Тааттабын, Таатта уус Тааттатабын, онньугунан буоллаан ити Баайаҕалар наһаа сэргии-наһар көрөбүн. Баай аҕа уустарынабыт диэн, уруккутта Байаҕантай улууһун киинэ буолан, онтукаларын кинилэр олох умнубаттар. Оһуобай үчүгэй музейдаахтар. Ити түмэл наһаа улахан суолталаах. Олох түмэллэрин олох тута сылдьан ону быытыкаайык уолаттар, кыргыттар ким олох айылҕаттан билэ баҕалаах кэрийэ сылдьан үөрэтэн ити үүнэн таҕыстар. Ити Валерий Николаевич Луковцев, ити Андросов Гаврил да Чолбон журнал сүрүн редактора, бас редактора. Ити курдук дьоннорун иотон дьокутааттара диибин диэн, халайааччылара диибин диэн олох оһуобай элбэх. Ол буоллаҕына кинилэргэ наар уруккуттан баар биһиги баай аҕа ууһун хыдьааннарынабыт диэн. Биһиги Байҕантай киинин хыдьааннарынабыт диэн. Оһуобай булбат да. Историяларын тутан олорор буоланнар. Дьэ сөп, онтон аны буллаҕына историялаах буоланнар онтукаларын чөбө тутан таһаардылар. Онтон аны буллаҕына кинилэр бу баайаҕалар бары уустар ээ. Мин баайаҕа эрэ быһаҕын ылаары хайыыбын Байҕантай стройка эрэ дьиэ туттараарыбын хааматлыыбын онтукам саамай сыаналаах да. Ол тугу этэрий? Биир киһи, биир киһи бренда бүтүн нэһилиэги аһатан олорор. Итиннэ буллаҕына төн общественниктыыр этим били олох эдэр сылдьан оҕо сылдьан ону буллаҕына туох истэр этим булабыт дьон кэпсэтиитин да ону бу баяган кимиэхэ Мандар Ууска сүбэлииллэри иниин истэр этим олох бу дьоҥҥун хүгэн таһаар диэн. Онтон бу ким Мандар Уус биллэн турар биһиэхэ билигин саха норуотун духовнай лиидэрэ киһи барыта ону билинэр. Ол онтукаларын хайдахтаах курдук ди уустар, уһаннылар, оҥордулар, этэргэ барда-барда онтон килэр республикаҕа саамай кыччык олох бренд оҥорон таһаардылар кыччык бары бу Мандар Уус иитиллээччилэр диэн. Ол курдук эһиги эмиэ холобур сиргит уоккут ото ыалай Тыгын Дархан да буолбатах, Түһүлгэ Дархан, Дойдуһа Дархан дойдута. Ол аата өссө анарааҥҥы диэн. Көрөҕүт? Ол аата өссө тирэхтээх диэн буолан таххар. Аны буоллаҕына ол өссө биирдилээн киһин таххарга иһин бір эһиги уустаах булуохтааххыт. Уус дьон ото булуохтаах мин билбэппинэн буолла дии баар буолуохтара дии. Ону мен була билбэппинэн итинник этэбин. Ону туох диэн ол уускутун таһааран, өйөөн, көрдөрөн, билиннэрэн олох үчүгдүк уһаналлара уһаналлар буолла. Дьоно таһаартаан бу маннык гынаңҥыт эһими бренд оҥоруоххун сөп. Биир киһи барыгыта маны таһаарар кыахтаах. Ол байҕантай стройга хобор мандыр уус тохто сыана окуман баайаҕа эттэ бүттэ. Баайаҕа уустара иистэнньиҥнэрэ эҥин диэн. Аны саамай сөпкө гыннылар ити ураһа туттулар дии. Ураһа туттулар уонна буллаҕына ити ураһа дьигинэн ти Сайсары күөл, Сахсары күөл таһыгар ити просто маннык наһаа үчүгэй туос ураһаны тигэн республика барыта үлэлээтэ. Республика барыта иистэр иистэнньиҥнэр үллээн олордулар. Дьэ уонна кинилэр ити улахан-улахан ураһаны Сахсары күөл кытыытыгар туруохтаахтар ити онно өссө куполынан бүрүйэн 500 сылы быһа туруохтаах ураһа булуохтаах этэ. Дьону үп-харчы ити боппуруоһа иин буолла быһылаах улахан бастакы кэпсиитилэр тохтообуттар гына иистэнньиҥнэр тигэн бүппүттэрин кэнниттэн аһаҕас хаалбыттар ыллылар да баайаҕаҕа тиийэннэр туруоран кэбистилэр. Баайаҕа хуола диэн бу устааттылыр хуол диэн абытайдаах, күнтэн-дьылтан барыттан тутулуктаах. Этэргэ хуол алдьана тоох идэйэҕин. Ону буланы биһиги салла саныыбыт о дьэ ол хайдах элбэх киһи барыаҕай диэн. Хоо, ол ураһаны көрөр туһуттан ол ураһа тутуллубутун кэнниттэн киһи ардах-ардах диэбэккэ, хуол куһаҕан диэбэккэ, ыраах диэбэккэ киһи бөҕө тайыннаата. Уонна ол диэки дьоннор анаан-минээн куораттар такси сакаастыы-сакаастыы болдьоһо-болдьоһо хоно-хоно Чөркөөх музейынан, Баайаҕа музейынан барыта маннык кэрийэн кэлэллэр. Көрөҕүт? Онон буллаҕына, били дьон хайдахтаах курдук били маннык ити кэрэҕэ, уратыга, төрдүгэ-ууска дьулуһуута ити эмиэ таһым буллаҕа дии. Итиннэ баран эрэр. Ону эһиги бу бачча үчүгэй хуолга диэххэ да, Олох бэсэргэ ыла билигин наһаа үчүгэй олох бу тухтан тэй эбэттэн үрэххэ киирдибит олох кыраһыабай да кыраһыабай да ити курдук эмиэ дьонун тиэйэн аҕалан көрдөрөр манна эһи бэйэҕит эмиэ уникально уйаҕытын оҥостуоххутун сөп. Ол тимир уһаарыы диэн киһи баһаҕа барыта өйдүүр. Тимир ууһа диэн ол аата улахан күүс диэн. Онон буллаҕына итиннэ сыһыараҥҥыт эһиги ити ол аата хири дойдуну брендэлиир уонна биирдилээн уустарынан таххан киирэн барыахха сөп. Ол оннунан тугу тэрийиэххэ сөбүй? Ол оннунан холобур сырыы өссө били кыһын иин булуон сөп да эбэтэр хайын тугунан эбэнэн даҕаны эмиэ кэлиэххэ сөп. Наһаа үчүгэй бу бастакы саҕалааһын да бу фестиваль. Аха. Дьэ, аха, бу бастакы саҕалааһыҥҥытын олох ыһы ыһыктыбаккаҕыт туох баар тимир уустарын барытын мунньар, онно кыайан ити туох экспонакытын көрдөрөр, ити учуонай историктары, этнографтары правилалааҕы аҕалан иин кэпсэтинэ наһаа үчүгэй улахан таһымнаах-таһымнаах сылын аайы ыытыллар, үс сылга биирдиин буолбатах, тэтимин ыларын курдук тэрээһиннэри ыытыаххытын сөп. Аны буллаҕына Баайаҕаҕа Айыы кыһатын оскуола оҕолоро лааҕырдыы бараллар. Мин оҕобун онно Айыы кыһатыгар үөрэттэрэ дэхпинэ уолбун ыыппытым, ону куорат оҕотун ыытар хайда эрэ курдук марта баайаҕалар көрүөхтэрэ диэн ыыта истэхпит дии. Ол мин оҕом хайдахтаах курдук үөрэн-көтөн быһаҕын ууһанан, ону хас биирдэрэ быһах уһааран кэлэллэр. Онон дьэ просто бастакы кэлээт да быһаҕын таһааран көрдөрбүтэ оһуобай ол быһаҕа оло билигин просто манна сытар. Оннук курдук эһиги эмиэ лааҕырдары тэрийиэххитин сөп. Хаҥаластар эрэ буоллун, киэҥ эҥээринэн ылыаххын сөп. Оҕолору буолан эр киһини эр киһилии иитэр эйгэ наһаа наада буолла. Биһи комфортнай олоххо олоробут. Ол иһин буоллаҕына куорат дьоно игин оҕолору игин ыытыахтарын сөп. Лидия Петровна Кыһыл Үрүйэ эбит дии. Олох чугас ынан булан этэргэ дылы кини даҕаны оҕотун наһаа элбэх холобур бары баайаҕа барбаттар. Баҕар манна кэлиэххитин сөп. Манна лааҕырда тэрийиэххэ сөп. Көрөҕүт? Конференция тэрийиэххэ сөп. Мандар ааҕыылара диэн конференция буолар биһиэхэ республиканскай таһымнаах. Онтукабытын буоллаҕына өссө туох оҥорбуттара российскай таһымнаах буолбута. Ону биһи зумунан ыытабыт. Зумунан ыытабыт Москваттан холбоноллор, онтон мантан холбоноллор. Ити хооруу дойду историктара, учуонайдара наһаа сэҥээрэллэр бу темалары. Дьэ ол иһин буоллаҕына бу манныкка төрүт олохтооххо сыһыаннаах буолла даҕаны дьэ кинилэр олох бирээмэ. бааллар, кытталлар. Ону биһиэхэ холобур Мандар ааҕыларын Санаайа Галина Семеновна тэрийэр, мин ведущайдааччыбын, хороҕо били ыыттарааччылар. Онон буллаҕына бэп баҕайы биһи институппут иһинэн ааһар. Ону холобур эһиги туох эрэ идеялаах буоллаххытына, итинник тугу эрэ тэрийиэххэ диир буоллаххытына биһи площадкатыгар көмөлөһүөхпүтүн сөп. Институппут иһинэн ити били Zoom туттуллубат атын платформа дии, ол эрээри инник онлайн дуу, ити үчүгэй баайы маннык ыччаты түмэн билим диэн кэмпириэнсийэлээхпит даҕаны ол иһинэн да тэрийиэхпитин сөп, эбэтэр бол туспа олох аҥардас ылан бу уустарга агикилары кытта холбоһон да уус тиэмэтигэр оһуобай тэрээһиннэри оҥорон улаата бу маннык сир дойду рекламата, бренд, ону таһынан ыччаты хайдах иитэн таһаарабытый диэн да ыччакка сыһынна. Дьэ уонна таһаамы үһүрүнэ диэн оҕолор тыллаахтар диэн тыл нөҥүөттэн барыта бэриллэр буоллаҕа дии. Онон тылы илдьэ сылдьаллара оһуобай. Онон ти вопростарга эппитии, кэпсэтиигэ тон киириэхпитин сөп. Мен булаана били хири дойдуна сылдьыбыппынан дьон көннөрү бэйэтэ хайдах холобур маннык реклама, били маннык атыылыыр продукцияда оҥорорун көрдөрөөрүбүн аҕаллым. Хеп. Дойдум устаатта мин манна бу тэрээһиннэргэ дойдубар барабын ону кинилэр наһаа үчүгэйдик маннык коробкалаан бэлэх оҥорон ыыталлар. Бу оҕолоро оҥороллор. Туруу туруога эригин бэлэхтэрин. Наһаа үчүгэй маннык илиигэ баанары ыйын сиэлинэн иин оҥорбут буолаллар. Бу буллаҕына өссө маннык өссө кумааҕылаа иннээх иһитчэ көр бу. Баран иһэн ол бараас буолбатын иин диэн. Бу оттон массыына туга? Харысхала. Бу оскуола оҕолоро оҥороллор, ону кэлбит дьоҥҥо ыалдьытарга маннык түгэтэллэр. Оһуобай дии. Ону маннык эһиэхэ эмиэ баара буолуо, мин билбэппин булаа дии, ол иһин бу итэ билии быһыытынан үллэстэбин. Бу маннык оҥортулар. Эһиги буоллаҕына наар биир теманы олох дириҥнэр а уус темата бу дьөппөндөр дэттэрэр гына оҥороххутун наада. Ууска, ууска өссө төгүл ууска харысхал бэлиэтэ оннук чэлбэх уһанар игин да. Оһуобай дии көрөҕүн. Аны буллааны улахан иистэнньилэргэ били кыптыы иинэ олох оҥорор улахан уустар оҥороллор бат оннук иин оҥорон иҥыныахха сөп. Онтон буллаҕына тугу аҕаллым. Бу буллаҕына туох баар? Эһиги буллаҕына билэргит була Хакасияҕа сылдьыбыт киһи бар. Хакасия оттон просто Красноярский крайтан турар олох биһиги аймахтарбыт сахаларга саамай чугас чуур омуктарбыт хакастар буолаллар. Биһи ону доҕоттордоохпут, онно сылдьабыт. Ол онно буллаҕына Куртуйах таас диэн ааттаах музей баар аһаҕас халлааныгар. Онно биир эрэ экспонат баар. Туох буолуой? Таас. Туох тааһа буолуой? Куртуйах таас диэтэ таас. Хаанырык былыргы историята хаһан ханнык өрөмө тыһынчан саастаах историялаахтар. Кинилэргэ упсан наһаа элбэх инник памятниктар элбэх баайлар. Ол таастары буллаҕына дьэ легендалаах ол таастарын туруораллар, онтукаларын өссө тааһынан маннык ураһа курдук бүрүйбүттэр аан дойдуттан кэлэллэр. Ыраах-ыраах диэбэккэлэр, дьэ уонна номоҕон кэпсээн кэбиһэллэр. Бу куртуйах таас дьахтар оҕолорун көмүскээри хайдах бу тааска кубулуйан хаалбытын туһунан. Дьэ уонна бу таас оҕо кутун биэрэр дииллэр. Ол иһин ол оҕо кутуналара француз буоллун, немец буоллун бары кэлэллэр. Онно ынырык элбэх оонньуур бөҕөтө турар. Ону аны наһаа үчүгэй сиэр-туом толороҕун. Бастакы кэлбит ыалдьыт суораттаах кэлэҕин, дьэ ол суората маннык кытыытынан кутаҕын, аһатаҕын иин диэн ол тааһы. Тутун оннук көрөҕүн ити булланы тугу этэрий? Ити буллаҕына били отону үп-харчы игин ону онну кэл улахан оннук киирэргэ деген суос иин суох балата биһиги ыалдьыттар бу баар үлээбэппит була дьэ онтон таккабытын кэнниттэн аттыы тутуу мааныта дьэ ону ону иччэ кэлбит киһи олох буту омуктар өссө шүтүлаллар долларга ылаллар сөп ону буолана маннык диэн Киэҥ баҕайытык ол Саха Республика эрэ иһинэн буолбакка бирээмэ олох киэҥник ким эрэ баҕарда ымсыыран кэлэн сакральнай дойдуга ураты дойдуга кэлэргэ дьулуһалларын курдук оҥоруохха сөп. Биһиги ойууттарбытыгар, удаҕаттарбытыгар анаан-минээн кэлэллэрин билэттигит дии. Олох туох эрэ уратыга сакральныйга ту киһи айылҕатын оннук буоллаҕа дии. Ким бір нууччалыы итэҕэ чуудаҕа итэҕэйэҕин. Ону оннук буолар даҕаны буоллаҕа дии тиийэллэр. Чэ, мин холобур тугу оҥороллорун бу тутан аҕалбыппын көрдөрөбүн сөп. Бу маннык Простой баҕайы бу туох да кырыымпа дии. Кинилэргэ маннык кырыымпалаахтар. Мин оҕобор кэһии гынан аҕалбытым. Дьэ маннык наһаа үчүгэй мандыкалара өссө тыһыынча да 2 тыһыынча да өйдөөбөппүн. Бу маннык наһаа үчүгэй оҥороллор. Бу эһиги холбор маннык дьон да бу внутренний туризмы таһыннарарга, элбэх киэҥ даҕаны бренд оҥорго бу маннык гынан баран атыны тимиргэ ууска сыһыаннааҕа олох эһи республикатын ылан кэбиһиэххин сөп. Уонна онно анаан дьэ оҥорон таһаарыаххытын сөп бөҕө буллаҕа дии. Аны буллаҕына бу кырата эмиэ баар, бу маннык эмиэ наһаа үчүгдүк бурдук оҥороллор. Сөп бу маны көннөрү ута уус киһи уһанар киһи төһө баҕа оҥорон атыылыыр кыахтаах бу. Биһи сахалар маны кыайбаппыт. Ити улуустарга ин бардахха ин идея бөҕөтө, кэпсээн бөҕөтө, материал бөҕөтө баар. Оттон омон дьон өйдөбүнньүк курдук илдьэ баралларыгар тоҕо оҥорор кыахпына холобур да. Бу булаана эмиэ Хакасия диэн былыргы туох этэ чэ маннык пааматынньыктары үтүктэннэр бу маннык кинэ таас маннык пааматынньыктардаахтар. Ол ону үтүктэннэр бу оҥорон биэрбиттэр. Чэ ол оннук интэриэһинэй буолар биһиэхэ холобур да. Мин оло илдьэ барабын. Чэ арааһына инник холобур сорохтор ити бэлэххэ бааллар. Онтон буллаҕына аха суруйааччыларга деген хубу курдук оҥороллор. Бу холобур бу туохтар оҥороллор. Аммалар күннүк уурастыырап. Да бу билигин магнитик муодаттан таххыбыта. Ону просто идея быһыытынан этэбин сеп. Бу маны магнитик онун чөбөт сыһаран кэбиһэллэр оҕолорго. Били ручная работа диэн наһаа хыаналанар дьигинэн. Онон буллаҕына хатыыр хатаабат оҕолор иин төһө баҕарар холобур оннук оҕолор да ылсан оҥоруохтарын сөп. Мин буланы бу хаччыны мээнэ илдьэ кэлбэтим. Көрдө киһи барда билэрбит да манныгы хаҥа дьылга да билэхтииллэр дии. Эһиги Сэмэн Барашков оттон иһин биир биир дойдулааҕа буоллаххыт дии. Кыһыл үрүйэйин буолла дии. Ол эрээриттэн олору кытта уопсай бары биир буоллаххыт дии. Бу оҕолор ким байыан баҕарар, киһи билин барыта бизнестаах буолуон баҕарар, киһи барыта байыан баҕарар. Ото билигин байар куһаҕаны чиэһинэйдик уорбакка, талаабакка бай баһаалыста, үп-харчы элбэҕи быһаарар. Ол эрээри буллаҕына, ол онно сүгүрүйэргэ, үҥэргэ бастакы сүрэхтэниибин да мин бизнесмен буолуохпун баҕарабын, бастакы сүрэхтэниибин дьэ ханнык эрэ ытык сиргэ сырыттахпына биирдэ эрэ табыллар диэн. Онно сылдьан бараммын мин ол бэйэбин бэйэм албыннанабын диэн буолбатах, ол аата мин турукка киирэбин, ол эйгэҕэ киирэбин, өйүм-санаам тобуллар, Сэмэн Барашковы бренд оҥоруохха эмиэ сөп. Кини аата кэнники олохтооҕун сыллардаахха биирдэ ити арыйда бэттэх кэлэн илиннэҕэ дии, били баай аатыран. Дьиҥинэн ол дьадаҥы уол байдаҕа дии. Ити ыстатыйа аахпытым, Хаҥаластар ыстатыйалара баар да Чолбоҥҥо туох диэн. Биһиги Сэмэн Барашковпут Бодойбоҕо тиийэ маҕаһыыннааҕа да диэн. Биһиги Хаҥаластар Дьокуускайбытыгар даҕаны бэйэбит маҕаһыыммыт суох диэн. Чолбоҥҥо ыстатыйа баар этэ. Онон көрөҕүт хайдахтаах курдук ырааппыт уолуй? Зинкер массыына аҕалаан, дьону хамнаска үлэлэтэн, бу эҥээр киһи барыта Сэмэн Барашков үлэлиэн баҕарбыт эбитэ үһү. Көрөҕүт? Аны буланы кини Кулаковскай ити үүнэн хайдан таххарыгар улахан үлэтэ хуоһуртаҕына дойдутугар таһааран кыргыттарын үөрэттэрбитэ буолан, үп-харчы биэрэн хамнастыыр була уонна условия этэрин айымньыларын суруйбут. Улууканнаах айымньылар манна оруллубуттар. Бу сиргэ-уокка, бу дойдуга Сэмэн Барашков хайдахтаах курдук патриотуй? Вот, онон ити кини прогрессивный өйө-санаата ити письмо якутской интеллигенции эмиэ көстө сылдьар. Ити Барашковтан алтыһыыта ити хур-хурларыгар көмөлөөх этэ диэччилэр бааллар, хуруйаллар. Онон бу ол аата бу маннык наһаа да бу магнитик билигин мода буолбата, модный буолбатах, но атыннык идеялаан хайдах эрэ ытык сири оҥоруохха сөп буоллаҕа дии. Ытык ыһыр бу дьэ Сэмэн Барашков аатын дэлби хуруйан, ыстатыйалары оҥортоон, хуруксут дьоннордооххут, хуруйааччы дьоннордооххут, олор нөҥүө даҕаны хакаастаан даҕаны да ити сорох айымньылары ити эппэппин бу дьону баҕар өһүргэтиэххэ сөп, улахан айымньылары сакаастаабыттара Михаил Ефимович Николаев хуруй диэбитэ диэн баар, хурукка-бичиккэ эппэттэр эрээри кэпсэтиинэн бааллар улахан айымньылары куруттараллара. Ээ, бұны улахан талааннаах киһини оҥорор булланы бэйэҕит патриоттаргыт суруйааччы, суруйарга холонуон баҕалаах дьон оннук оҥорон таһарыахтарын сөп була. Ол иһин итэргэ дылы холобур мин туох дьаһаныыбын Кулаков таатталарга ити Чычымах диэкинэн Кулаковскай алааһыгар итэргэ дылы бу улуу халайааччы булуохтаах баһылык дьоннор хайаан даҕаны аан бастаан кэлэн үҥэн-сүктэн барар хирдэрэ булуохтаах бу Кулаковскай алааһа диэн. Ол курдук булаҕын эһэй билигин маннык сайдыан, бэйэтэ бизнестэниэн, үүнүөн баҕарар киһи эмиэ кэлэн алгыстанан ааһар кини мэтириэтин да манньыакка кини мэтириэтин оҥорун. Ол кыаллыбат үһү да кыаллар буллаачы. Онтукатын бэйэтэ өссө манна уһаарыман барар. Оҥороллор бааллар боттумун мэтээл оҥорооччулар. Ол курдук оҥорон дьэ Сэмэн Барашка мэдээлим аны тугун диэххэ сөбүй хаччытын манна бастакы хаччым дьон уктам аһартахпына оттон мин байбаппын да. Мин байабын. Сөп. Ити курдуктар онто бу та магнитиктары була мин идея быһытынан образ быһытын беттелибин сеп. Бу холбур үһэ хотун бүлүүден бу бүлүүлэр бундук оҥороллор. Бу хакастар. Бу курдук эһи Өлүөнэ мин тугу көрө иликпинэ баҕар билбэппиттэн буолуо бу туох баарбыт да Ленскэй очуос очуос таастар хахалыыта очуос таастар диэн буоларылар аха да ол оннук онно баар уруһуйу эбэтэр ол баар хайалары наһаа үчүгдүк бу курдук оҥортоон да манныган даҕаны оҥортоон хуораан чэ магнитик да буолбатар бу курдук оҥорон иин тоҕо биһи таҥарҕатар кыаҕа суохпутуй оҥоро кыахтаах буоллахпыт дии. Холобур, маннык бу буоллаҕына золото туох диэн баарбыт Золотое кольцо России диэн Россия били маннык кэрийэн сылдьыбыккыт буолуо. Ол онно холобур маннык наһаа үчүгэй бу туохтарынан таҥараларын дьиэлэринэн курдук эмиэ оҥороллор. Ону булан да биһи биллэн турар туох православнай итэҕэлбит суох, холобурда биһи аҕаларбыт диир буоллахпыт дии. Ону пропагандалыы сылдьар хайдах эрэ блогунан баран, син биир Саха сирин пааматынньыктар буоллаҕа дии. Саха сирин бары туох да таҥара дьиэлэригэр хуб курдук иин оҥорон киһи тоҕо тарҕатыһыахтааҕый? Эбэтэр буолана таҥара дьиэлэрин түнэ реклама курдук буолуо гынан баран идея быһыытынан тэбэн буоллаҕа дии. Ону киһи төһө баҕарар бэйэтэ хайыннарар этэр кыахтаах. Бу Уолт Дисней бар дии. Дьэ бу маннык магнитик, бу манан просто сөбүлээн хомуйаллар. Отоһу бу курдукунан баран эмиэ наһаа үчүгдүк идеялаан тугу оҥороххо сөбүй? Түһүлгэ дархаҥҥа, дойдуһа дархаҥҥа да олох ыалы тыгын дархан эрэ биһи олох оһуобайдык өйдүүбүт. Ол кэннигэр турар киһини этэр. Онтон бу буоллаана бу Болгария кин бу ман дьыгылайа баар. Мин бу идеяны этиттиибин бу көрдөрөөрү аҕаларым диэн. Оттон маннык иһи дьиҥнээх олох холобур бу иистэнньэҥ кыргыттарга саха ууһа оҥорбут туга диэххэ сөбүй кыптыыйа сувенир быһыытынан да кыптыы кыыс оҕо харысхала дииллэр дии. Манна браслетка наһаа үчүгэй оҥороллор буолбат да иилэллэр инди. Ол курдук эһиги эмиэ иһикки хомуоска сыһынаҕар арай оҥордоххутуна. Дьэ бу көннөрү тохтор итинник оҥорон таһаралларына кэпсэтии быһыытынан чэ атын таһалгыахха сөп наһаа уһаатын быһалаах. Аха. Дьэ ити курдук идея. Матрена Петровна махтал, үрдээн тириини кэпсээни кэпсээтэ. Ити курдук холобура бу биһиги ыалдьыттарбыт эбэтэр бу манна кыттааччылар бэйэлэрин көрүүлэрэ, истиилэрэ, санаалара онуттан биһиги бу истэн олороммут холобура бэйэбитигэр өйбүтүгэр санаабыта хатаан кэбиһиэххэйин холобура ити Матрена Петровна этэрин курдук туризм хайдан эрэр атын сирдэргэ ити холобура ити Верхоянскай курдук сирдэргэ үрдээн хайдан баран арыый тохтоото. Ол гынан баран манна биһиэхэ ити булууска, көрүлүүргэ туруу хайаҕа дьон бөҕө сылдьар. Холобура ити бу экономика хайдыытыгар тоҕусайынан бу кэлин сылларга саха дьоно үрдээҕин бу айылҕаларын, дойдуларын атын дэһирдэргэ кэрийэр буоллулар. Ол оннуттан бастатан туран ханна үчүгэй тэрээһиннээҕий, ханна үчүгэй условиялааҕый оннутун сылдьаллар. Маннатын биһиэхэ эмиэ Андрей Скрябин эмиэ үчүгэй эмиэ тэринэн эрэллэр. Суол-иис мааны. Ол курдук онно экономика да хайдар. Уонна бу тэрээһини үчүгэй баайытык эттэ. Бу сыл аайы оҥоруоххайын диэн. Онутун Матрена Петровнаттан көрдөһүөхпүт. Холобура бу бүгүҥҥү тэрээһин кэнниттэн холобура биһиги нэһилиэк институту кытта ыкса үлэлэһэрин курдук. Уонна ити хайыҥҥыт түөр ити лааҕырдар иһин диэн холобура үрдээн үчүгэй баайтык эттэ. Онто күн бүгүн мин бэйэм да үлэбинэн бу үлэлии сылдьабын. Күн бүгүн түөрт нэһилиэк, түөрт улууска оҥоро сылдьабыт, бэйэбит өттүбүтүнэн. Ол иһин холобура лааҕыр үчүгэй диэн араас эйгэлээх преподавателлэр оҕолорго дополнительнай санаалары биэрэбит, атын куорат да оҕолорун аҕалыахха, атын да улуус оҕолорун аҕалыахха. Ону өй-хаан өттүнэн эмиэ атастаһаннар эмиэ оҕолор хайдаллар. Вообще образовательный туризм диэн эмиэ оҥоруохха баар эбит диэн эмиэ толкуйдар бааллар. Олор биһи дойдубут суола-ииһэ билигин оттон удобнай бөҕө буоллаҕа диэн. Бүлүүрдээх федеральнай трассабыт, билигин паром проблемата улахан оннук диэн оҕо курдук. Үөһэ Дэбэстээҕинэн баар, Хачыкаатынан, Первый Дэдьэппэнинэн баар, Аллараа Дэбэстээҕинэн баар. Толору тимир да суолунан кэлиэхтэрин сөп. Ол иһин билиҥҥи өттүгэр диэти өттүгэр биһиги бу Самартай Хочто сыанан Ити хайдыытыгар туора турбаххабыт, хайдары дьоммуту эргэбитин түмэммит күүскэ үлэлиэхпитин наада. Ити бу ааспакка кэлэһэллэн көрбүтүм, мечтаны эмиэ үчүгэй байтакыланнар эмиэ дьоннор эмиэ үлэлии хамсыын барыта үлэттэн таххар буллаа дии. Чэ курдук тылы биэрэрбин көҥүллээн Хаҥалас улууһун культура управлениетын начальнигар Фекла Романовна Варламова. Үтүө күнүнэн күндү фестиваль кыттыылаахтара, Дьөппөн нэһилиэгин олохтоохторо, ыалдьыттара. Бүгүн бу туохпут төгүрүк остуолбут темата үһүйээннэр диэн тема. Онно бу кэм Матрена Петровна үчүгэй баайдык кэпсээн аһарда. Туризм уонна брендирование хайдах биир туһааннаах миэстэҕэ идейнай вдохновителлэр, интэриэстээх дьоннор баар буоллахтарына, сыалай нэһилиэги дьоннору түмэ тардыан уонна үөһэ кэрдиистэргэ таһаарыан сөбүн туһунан экономиканы сайыннарыыга диэн. Оттон туризмҥа киирэр буоллахха, биһиги тон улууспут кырдьык географическай балаһыанньатынан, сирэ-уота үчүгэйинэн, номохторунан, үһүйээннэринэн уонна Дьокуускай куораттан чугас сытарынан саамай били туризм хайдыбыт сирэ буолуохтаах диэн. Онно олар оттон эти биһиги туох 2019 сыллаахха Москваҕа үөрэнэ сырыттахпытына бу саҥа библиотекалары үлэҕэ киллэрии программата хаҥа киирэригэр брендированиены наһаа элбэхтэ кэпсээбиттэрэ сөп. Онно буоллаҕына Санкт-Петербургтан чугас сүүрбэччэ тыһыынча нэһилиэнньэлээх куорат хойут хойут соҕус тэриллибит куорат сөп 19 сигин үйэлэргэ. Бу куорат дьэ туох брендированиетын таһаарыахпытын сөбүй диэн улахан номохторо суох эбит. Ону буоллар библиотекарь эдэр баҕайы кыргыттар туох Пушкин ханнык эрэ айымньытыгар айан суруйаллар буо туох уус-уран айымньыны айаллар бо суруйааччылар. Баҕар дьиҥнээх буолбатаҕа буолуо. Туох диэн суруйбуттар. Бу сиринэн пастила оҥороллор эбит диэн суруйбуттарын дьэ булан ылан бараннар бренд оҥорбуттар маны. Дьэ онно пастила оҥороннор билигин турист ол куоратынан аастаҕына барыта ол пастиланы атыылаһаары хаччы бөҕөтө буолнай олох мөлүйүөнүнэн обороттаах ол брендированиеларын легендаристикаларын үөһэ таһаараннар сүрдээх үчүгэйдик үлэлии олороллорун биһиэхэ үлэ уопутун быһыытынан кэпсээбиттэрэ библиотекардарга эһиэхэ архивка уонна кумааҕы үлэтин туоҕу кинигэни кытта чугас үлэлиир дьоннор маннык туохтаан таһаарыаххытын сөп диэн. Онно буолла холоотоххо биһиги улууспут оттон бары билэҕит дибот да биһиги легенданы айарбыт игин наадата суох. Биһи легендарнай били сиргэ олорор буоллахпыт дии. Биһиги ол айымньыны били айан таһаарар биһиэхэ наадата суох, урут уруккаттан тобу Самартай хочотугар ити этиллэн аһалларын курдук дойдууһа дархан диэн барыта дьиҥнээхтии историческай туохха олоҕуран ааһар олорон ааспыт дьоннор буоллаҕа дии. Омоҕойтон хаҕалаан билэ этэргэ Эллэйтэн хаҕалаан Тыгын Дарханы бу биһиги оройуоммутугар ити хайдах баҕар төрөтөн таһаарыахха сөп диэн киһи билиманнык туохтуур этиэххэ сөп сөп. Ону биһиги бу уопсайынан туризмҥа били үлэбит үчүгэйдик барбат улууспутугар. Ону культурный туризм диэн туох программа токуйдааппыт 2021 сыллаахха уонна бу чэрчитинэн ол аатыр ол этиллибит Ленинградскай областка Санкт-Петербург киин куоратынан уонтан тахха культура үлэһитин бу культурнай программаны олоххо киллэриэххэ этэ уонна хайдах туох үлэлии олороллорун үлэ үчүгэй опытын атастаһыннара диэн культура үлэһиттэрин Лен областка ыыталыы сылдьыбытым. Манна баран көрөн кэлбиттэрэ, дьэ уонна бу туох маннык диэн айаллар эбит диэн литературный круиз диэн сөп холобур маннык именно эти суруйааччыларгар олоҕуран ааспыт литературный круиһи талыаххын сөп диэн аска сыһыаннаах эмиэ били оннук туоҕу эмиэ туһааннаах туохха талыахха сөп диэн дьэннэ хас даҕаны туоҕу бардын аҕалбыттара үлэһиттэрин били көрөн кэллэхтэрэ дии. Манна барыта культураларын кулууптарын үлэһиттэрэ үлэлииллэр эбит үлэлииллэр эбит этэ. Ону буоллар биһиги ити билигин отчуоппутунан киирдэхпин посещение эгин диэҥҥэ наһаа били хороҕор толорбоппут ти былааммытын. Ону бу маннык программа киириитигэр биһиги ааһан иһэн толорорбут дьигинэн биһиэхэ улахан проблема буолбатах эбит дии холобур санаабытым. Ону тол киирэн баран бу Культурный туризм программата киирэригэр туох баар программа өйөбүллээх буолуохтаах буолла бюджеттан бастаан хаҕалыырга. Бу ким Матрена Петровна этэн аһарбытын курдук ити народнай промысел промыселлар биһи улууспутугар сүрдээхтик ото күүстээхтик били хаандарыгар баар быһалаах сайдан турар норуот маастардара буоллаҕына сүрдээх элбэхтэр биһиэннэрэ республика да таһымнаах, российскай да таһымнаах норуот маастардара уонна туохха Россияҕа баран международнай да конкурстарга бардахтарына олох бириистээх миэстэ тиксэллэр. Ити этэн аһарыллыбытын курдук олоҥхо ыһыаҕар эмиэ бастакы иккис үрдэллэри ылан кэллибит. Ити ат оҥоһуутугар эмиэ ити археологическай раскопка булуллубут аттар ити оҥоһууларын бартын реконструкция диэн. Реконструкцияны 2019 сыллаахтан Прокопий Романович Ноговицын диэн биир биллэр краеведпытын билэҕит дии. Кини идеятынан ити Софрон Сыраанап 17-18 үйэтээҕи таҥастары реконструкциялааһын саҕаламмыта. Билигин улуустар бары ини хабан ыллылар. Быйыл бу биһи көрдүбүт, Иокольсон сүүрбэһис үйэ хаҥатыгар түһэриллибит 1902 сыллаах хаартысканы реконструкциялаан таҥастарын чурапчылар тиктилэр. Олоҥхо ыһыаҕар улахан баҕайынан быыстапка туруордулар. Ол оччотооҕу хаартыска уонна бу билигин Чурапчы олохтоохторо барыта ол ол уже хаартысканы үтүктүбүттэр. Эмиэ били биһиэнэ биһин уосап туоҕун үтүктүбүппүт дии. Үтүктүү диэн буолла да реконструкция оҥордохпут дии. Эркээни хочотугар онно ыһыахха таххыбыта ити улахан оттон биһирэбили ылбыта республикаҕа ол сылларга. Онтон быйыл буоллаҕына ити реконструкция буоллаҕына Маһары Баһыыкап диэн оттон бу Дыгын Дархан сиэнинэн биллэр Софрон Сыраанап хос эһэтэ киһибит 390 сыла, онон ити үлэлии сылдьабыт, ону ити Дьэр нэһилиэгин баһылыга Егор Васильевич Исаков оттон бэйэтин идеятынан бу таҥастар эмиэ хаһыы түмүгүнэн таҥастары реконструкция оҥоруоҕуҥ диэн сыл былырыыҥҥы сыл бүтэһигиттэн оттон улууска этии киллэрэн бу реконструкциятын эмиэ оҥорон таһаардыбыт ыһыахха Маһары Баһыакап уонна туохтарын хамначчыттарын уонна ыраахтааҕы таҥастарын. Манна буоллаҕына ити уонна быйыл этэн аһарыллыаҕа баҕарыллар быйылгы сылга биһиги улуу учуонайбыт, этнограф Гаврил Васильевич Ксенофонтов төрөөбүтэ 135 сыла. Онон биһиги өттө эмиэ бу былааннаах үлэни ыыта сылдьабыт. Кини уоллар сүүрбэһэ сылларга ити дьэргэ ким диэн бээсирэтэй? Уу, сирин умнан кэбистим. Хаһыы оҥорбут эбит. Бу хаһыыта буола Маһары Баһыыкап диэн дакаастанан турар. Маһары Баһыыкап туоҕун уҥуоҕун хаспыт эбит. Ону Гаврил Васильевич бэйэтэ наһаа үчүгэйдик уруһуйдуур киһибит. Билигин буоллаҕына бу икки тыһыынчаттан тахха илииһэ били Институт гуманитарных исследований Сибирского отделения диэн баар институттаахпыт улахан батта. Онно ити рукописнай үлэлэрэ буолнай хас да тыһыынча илиис харалла сытар. Бу илиистэргэ буоллаҕына көрөргө үчүгэй баайдык уруһуйдуур эбит Гаврил Васильевич хаһыыларын оҥорон баран маннык туох харандааһынан. Онно оҥоһуллубут ол туох таҥастарын гиэнэ бу чахчы били дакаастанан Маһары Баһыыкап туоҕун дакаастанан били туох оттон саарбаҕа уох кини таҥаһа диэн. Уонна буоллаҕына Прокопий Романович Ярославскай музейга буоллаҕына былыргы бу уустарга киирэр буоллахха били буойуттар туохтара деген кини били үөрэтэр дии интэриэһиргээн. Онно наконечник туох баар эбит Ярославскайга буойуттар туттар били стрела туох диэн этэй ох ох саа туга туга оноҕоһо ол оноҕоһо буолла бу хантан кэлэн хаалбытын буоллаҕына уруккуга били пааспардамматах иһин баһылаах Ярославскай музейга ону буолла Прокопий Романович Гаврил Васильевич үлэтигэр булбут оруобуна бу оноҕос уруһуйдаммыт эмиэ ол хаһыыттан булуллубут эбит эмиэ ол саҕанааҕы хаһыы диэн эмиэ оттон ити улаханнык дакаастаабатахтар гынан баран били кэпсэнэргэ бу кини хаһыллыбыт Гаврил Васильевич булуллубут туга диэн оттон оннук диэн сабаҕалааһын баар. Онон сүрдээх элбэх биһиги улууспутугар номохтор, үһүйээннэр туох барыта хаһылына даҕаны барытын өттө көстөн туохтаан ити иһэр. Онон бу культурнай туризм буоллаҕына биһиги бу нэһилиэктэрбит улууспут нэһилиэктэригэр киириитигэр ити брендирование диэҥҥэ биһиги кулууптар эмиэ үлэлии сатыыбыт. Биһиэнэ буоллаҕына били номохторунан буолбакка туоҕунан барар. Нэһилиэктэргэ кулууптарга барытыгар буолбатах гынан баран отто иһин элбэх кулуупка баар. Холобур ити Өктөм нэһилиэгин Сардаҥалаах аартыга брендированнай тэрээһин курдук буоллаҕа дии. Улахан ааҥҥа Айыы Уолун ырыатын күрэҕэ, соҕуруу сытар нэһилиэктэрбитигэр ямщическай туох эмиэ брендовай курдук дьаамсыктар оттон эмиэ 300 сыл биһини кытта тэҥҥэ олорон ассимиляциялаһан кэлбит улуу омугу кытта биһиги олорбут туохтар буоллахпыт дии улуус буоллахпыт дии историяны билбэт дьоннор эһиги бааһынайдаргыт дииллэр ону мин наар мөккүһэбин биһи тоҕо бааһынай буолуохпутуй наоборот төрүт сахаларбыт диибин ол 1600 төрдөн 1743 сыллаахха бастаан көһөрүүгэ кэлиллибит ол Вятскай, Костромской губернияттан тоҥ нууччалар ссылкаланан кэллэхтэрэ дии манна Иркутскай трагы оҥорорго диэн уонна почта дьаам үлэһиттэрэ диэн буоллаҕа дии. Ол кэлэннэр дьэ бу 300 сыл олорон эбэҥкилэри, эбээннэри, сахалары кытта ассимиляциялаһан билигин биһи буоллаҕына бааһынайдар диэн ааттыыбыт дии. Дьиҥинэн омуктарынан нууччалар буоллаҕа дии кинилэр ассимиляцияласпыт нууччалар. Онон бу олохтоох омугу кытта кэлэннэр туохтууллар. Бастакы туохха ити дьаам трагыгар буоллаҕына бастаан сахалар үлэлээбиттэр. Ону кинилэр наһаа туруорсаллар эбит. Ыарахан условияҕа сылдьабыт, биһи кыһыннары-сайыннары. Онон наһаа туруорсалларын иһин буоллаҕына, ыраахтааҕы буоллаҕына, уопсайынан бу баппатаах, оннуттан ыарахан условияҕа олорор нууччалары ыытарга уураах таһаарар. Бастакы дьиҥинэн дьаам таһааччылар сахалар эбит, онон наһаа туруорсалларын иһин уопсайынан нууччалар бараллар диэн биһи бу улууспутугар ссылкалыыллар буоллаҕа дии. Онон бастакы ити 20 станция тэриллэн, оттон билигин бу туох от ыйын 8 күнүгэр Оймуран юбилейнай станция эмиэ юбилейнай туга буолар тэрээһинэ. Бастакы станциялартан бастакылар ити Оймуран, Табаҕа, Дьэргиэнэ уонна туохтар туох иһит диэки сытар станциялар бастакылар. Онтон буоллаҕына бу Самыртайга эмиэ станция баар эбит былыр. Ону иһи билэргит туһуоҕу. Самыртай диэн ааттаах эбит. Ити архивнай докумуоҥҥа туохха кинигэҕэ көрөн аһарбытым. Ону кимҥэ ойукуттан ииттаҕым дии. Прокопий Романович бу Өлүөнэ эбэбит хаҥас эрэ өттүнэн сытар мин станциялары оннук билэр буоллаҕым дии. Ону илин эҥэригэр эмиэ баар эбит диэн. Баар-баар диэн ону кини урут онно эмиэ тохтоон аһаллар ол туохха архивнай докумуоҥҥа Самыртай станцията диэн баар эбит. Онно буоллар ити билигин общественнай линиянан Еланка туоҕар станциятыгар кини хойут тэриллибит. Почти 90 сыл буолан баран тэриллибит Еланка станцията 1830 сыллаахха. Онтон уурааҕа буоллаҕына ыраахтааҕы диэн 1831 сыллаахха таххар. Бу станция ити туоҕунан стелла оҥотторо сылдьабын, ол онно үлэлиирбэр ити Самыртай станциятын туохтаан булан ылбытым. Иннэ архивнай докумуоннарга эмиэ баарын туохтаан барыта эмиэ историяҕа киирэ сылдьар эбит диэн. Онтон дьэ бу тематиката буоллаҕына бу фестивальбыт чэрчитинэн кэпсэтэ олоробут, ону тематиката били арааһынай дьигинэн наһаа интэриэһинэй туох үлэ опыта хэп бу фестиваль. Ону биһиги улууспутугар холобур брендовай курдук эмиэ буолуон сөп диэн сөп. Сылаайа холобур биир нэһилиэккэ буолбат буоллаҕа дии. Эбэтэр кыахтаах буоллаҕына буолуон сөп гынан баран биһиги улууспутугар ити элбэх баай баҕай историялаах буолан нэһилиэктэн нэһилиэккэ көһө сылдьан сөп эбит диэн. Уонна баһылыктар интэриэһиргээн холобур бу маннык үлэ ыытар тоҕоостоох диэтэхтэринэ кинилэр ылыстахтарына холобур эһиилги сылга ханна буолара биллибэт буоллаҕа дии. Улуус өттүттэн өйөбүллээх, онон нэһилиэк били сайдарыгар уонна этэргэ дылы туристар сылдьалларыгар интэриэһинэй буоларга бу фестиваль наһаа интэриэһинэй. Маны буоллаҕына бу үлэ уопутун ким наһаа интэриэһиргээн загорелся идеей, ким Андрей Анатольевич дигинэн идея төһөп. Онон Андрей Анатольевич былырын биһигини хомуйан ылар. Уонна дьэ бу Иркутскай область Сибирскэй куоратыгар маннык фестиваль ыыппыттара уонтан тахха сыл буолбут эбит диэн. Тоҕо биһиги улууспутугар маннык киллэрбэппитий диэн биһи мунньахтаабыппыт. Онно буоллаҕына былырыын былырыыҥҥы сыл хаҥатыттан кулун тутарыттан дьэ хайдах туох барабытый диэн биһи бастаан олох өйдөөбөтөхпүт. Туох этэр эбитэ буолла бетонная скульптура диэн. Онтон бу Ираида Иннокентьевна уонна Лариса Давыдовнаны олох чугаһыгар олох бараргыт наада диэн командировкалаан, командировка хаччыта буолан бу Иркутскайга баран кэлбиппит былырыын. Атырдьах ыйын аҕыһыттан хаһыгар ыла сылдьыыппытый? 5 күн сылдьыыппыт баһылаах. Ыраах баҕайытар куорат, Иркутскайтан эмиэ туох суола ииһэ суох баҕайы эбит. Улахан федеральнай трасса бар, барар, ол федеральнай трассаттан туораан баран Рапсовай уонна Кукурузнай хонууларынан бараҕын. Ынырык кыраһыабай айылҕалаах, олох Ангара өрүс дьэ киэҥ нэлэмэн туоҕар куоракка тиийбиппит. Куорат иһэ барыта олох скульптура. Ынырык үчүгэй. Кулууп директора көрсүбүтэ биһигини Бурятка чүөчэ. Ону бэйэтин интэриэһинэй баҕайы темаларын сыл аайы уларыта сылдьаллар эбит. Семья аһылыгар буоллаҕына дьиэ кэргэн барыта скульптурата этэ, космос скульптурата ханнык эрэ сылга этэ. Аҕа дойду сэриитигэр эмиэ ынырык элбэх скульптура оҥорбуттар этэ били юбилейнай 75 сылыгар. Туох Олимпиада буолбут сылыгар барыта Олимпиада темата этэ. Былырыыҥҥылара сказочный герой диэн этэ. Ону Саха сириттэн бастакыннан Ильян Павлов диэн биллэр скульптор баар, айылҕалаах баҕай киһи. Бу киһи баран кыттыбыта. 5 миэтэрэлээх улахан скульптура оҥорбута. Маны кыайыахтааҕын буоллаҕына туох охторон түһэрбит этэ, били көһөрөөрү. Ол иһин успейдаабатаҕа. Били фестиваль бүтэригэр успейдаабыта эбит буоллар кини кыайыылаах тахсыа этэ буоллаҕа дии. Бүппүтүн кэннэ хаартыскатын ыыппыта ыннырык үчүгэй үлэтэ. Онтон буоллаҕына бу ол Сибирскэй куоракка Москваттан, Питертан, Рязаньтан, Пермь куораттан биллэр скульптордар кэлэн үлэлииллэр эбит сыл аайы. Былырыын буоллаҕына эмиэ элбэх баа скульптор баар этэ. Кэлэн төлөһөлөрүн оҥорбуттара. Ону ол Ильян оҥоро саттаҕына удаҕан бурятка удаҕан дьахтар кэлбит. Түүлүгэр киирбит үһү. Аха эриттэн манна айылҕалаах баа киһи кэлэн үлэлии сылдьар эбит диэн. Уонна тоҕус тугу көрөбүн. Тоҕус хаттыгастаах тугу эрэ көрөбүн, тугу оҥоро сылдьаҕыный диэн ыйыппыт Ильянтан. Ону наһаа соһуйдум диир кини. Онтон буоллаҕына көрбүтэ скульптуратыгар били ким конек горбунок диэн дии кини темата. Ону буоллаҕына ат үрдүгэр били олорор ди киһи уонна туоҕун били птицатын туппут ол туоҕа чыычааҕа тоҕус маннык туохтаах эбит. Маннык уһун баа моонньулаах буоллаҕа дии. Тоҕус маннык ромбиктар бааллар. Манны түөһээбитиҥ буолуо диэн. Наһаа олох соһуйбут аҕай этэ ол удаҕан кэлэн түүлүгэр киирэрин. Ону бу Свирскэй куорат уонна Свирская ривьера диэн биһи набережнайбыт баарбыт Покровскайга. Маннык курдук эмиэ Малые города программанан төрдүн мөлүйүннээх программа туох проект оҥорбуттар этэ. Оннук үчүгэй барыта урут пустыыр үһү барыта. Ол пустыырга оҥорон дьэ ол ривьералара барыта скульптура. Урукку скульптураларын аҕалан туруортаабыттар. Онон наһаа үчүгэй бу фестиваль брендовай буолуон сөп биһиэхэ улууспутугар уонна били даже конкурснай основаҕа даҕаны кэлэр сылларга сайдан бардаҕына холобур били улуус өттүттэн өйөбүллээх буолан онно туохтуон сөп буоллаҕа дии били нэһилиэк ханнык нэһилиэккэ барара диэн. Онон буоллаҕына бу суол суолга суол ити Тааттаҕа баран истэххэ наһаа үчүгэй туох бөҕөтө баар дии памятник бөҕөтө быт тоҕо куйуурдуу турара диэн Ньургун Боотур диэн арааһынай биһиги туохтардары памятниктары көрөбүт. Оттон биһиги кэлэн истэхпитинэ улууспутугар эмиэ суолбут испит үчүгэйигэр иннэ таас обсыпкалаатыҥ да любой скульптураны туруоруохха сөп буоллаҕа дии. Онон наһаа интэриэһинэй улахан баҕайы туох проект дьигинэн хабыс саҥа уонна ити скульптордары кытта кэпсэттим. Намтан сылдьар киһи Аргунов диэн киһи этэр хаан даҕаны оҥорботоҕум диир. Мин мууска муус бола үһүтэ оһохпалла. Холобур, чэ ол олунньуттан чэ тууххалла ыам ыйын хаҥатыгар эрэ туруо, эбэтэр муус устар бүтэһигэр уже ууллан бүтэр буоллаа кини. Үйэтэ суох. Онтон маска эмиэ үлэлии сылдьыбытым диир. Мас, мас культураҕа буоллаҕына опыт биһиэхэ ити туохха баар. Дьокуускай куорат Үрдэл паарката үрдээх үчүгдүк үлэлиир бу маска. Онтон бетоннай скульптура диэн дьэ бу биһиги бастакы Самартай хочотугар республикаҕа хаалаатыы быһалаах. Онон үчүгэй баайдык дьигинэн туохтук оҥоһуллан бүттэҕинэ, дьигинэн үчүгэй улахан кэскиллээх проект диэн. Ону то бу кини туоҕа биһи тематикабыт номохтор барыта үчүгэй баайты туохтарын маалай туохтарын ити көрдүбүт баран ону интэриэһинэй баҕайы үлэлэр дьигинэн. Оттон на выходе хайдах буолара биллибэт бала араас били киһи айан таһаарар буоллаҕа дии. Интэриэһинэй буоллаҕына үрдээх интэриэһинэй кэскиллээх проект диэн биһиги саныыбыт. Дьэ уонна туох диэн үһү элбэҕиттэн эппэппин, барыта үчүгэйдик отто фестивальбыт этэҥҥэ уонна түмүктээх тахсарыгар баҕарабын. Фекла Романовна барҕа махтал. Ол ити этиллибитин курдук бу уосайынан номохторбут, сирбит-дойдубут, кэрэ көстүүлээх ирдэрбит, уосайынан бу кэнники бириэмэ туризм хайдарыгар уонна экономика хайдарыгар сүрдээх үтүө хамсааһын буолуо этэ. Ону ити ити бренд диэн үчүгэй баайтык эттэ. Олору биһи бу ыаллыы олорор аймахтарбыт, уонна чугас дьоннорбут, Самартай хочото кырдьык бу кэнники бириэмэҕэ дьону-сэргэни күүскэ түмэн эрэр. Онон туһанаммыт эмиэ биһиги бу үлэни хайдара хайыннарыахпытын наада буолара буолуо. Онтон манна түм бүтэһигэр итиннэ сүтүмүк тылга ханааларгытын этиэххит диэн эрэнэбин. Уонна буоллаҕына ити бу ити финансовай поддержка диэн бюджеттэн ити эмиэ тыын боппуруос буолар буолуо хас бастаан саҕалыыр үлэлэргэ иһин биир туора үп-харчы инвестиция наада буолара буолуо. Уонна ити Самарта станция диэн ити хаҥа иһиттим хата оннук диэн баар эбит дуу диэн били этэргилы киһи элбэхтэ алтыстааны кэпсэттэҕинэ билэр эбит. Уонна бу идеяны кырдьык ити биир дойдулаахпыт, бэйэбит уолбут Андрей Анатольевич Варламов эмиэ балырыын аттан күүскэ үлэлээн түмэн барыбытын ити кэпсээбитин Фёкла Романовна кэпсээбитин курдук үлэ бөҕөтүн ыыппыта. Онтон дьэ бу сиһилии круглый остуолбутун халкыыбыт. Манна буолла биир дойдулаахпыт. Научный сотрудник Краеведческого музея Ксенофонтова Лариса Давыдовна Константинова тылы биэрбэ көдө. Үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарым. Ото бу научный сотрудник диэн миэхэ ити иҥнэн хаалла быһыылаах диэххэ. Дьиҥинэн билигин солбуһук курдук үлэлиһдьибитим, билигин уже үлэлээбэппин, олоробун. Ол да буоллар миигин музейдарын бэйэлэрин кэккэлэригэр илдьэ сылдьаллар, туох баар мероприятиеларыгар, туохтарыгар барытыгар көмөлөһөн, тэҥҥэ айса тутуһа сылдьабын, көмө туох сүбэлэһэбит игин. Онон наһаа үөрэбин, итинник миигин ити ытыгылаан, ыҥыран бэйэлэрин үлэлэригэр кыттыһыннаралларыгар. Бүгүн эмиэ манна ыҥырбыккытыгар эмиэ олус астынан олоробун уонна наһаа үчүгэй кэпсэтии таххан эрэриттэн олус дуоһуйан олоробун. Матрена Петровна наһаа үчүгэйдик ити киирии туоҕар бу биһиги аныгы олоххо биһиги урукку өбүгэлэрбит олорон ааспыт олохторун, номохторун гар олоҕураммыт биһиги бу кэлэр бу билиҥҥи олохпут уонна кэлэр өттүгэр биһиги олохпут, дэриэбинэбит, дойдубут, улууспут сайдарыгар, республикабыт сайдарыгар туох кырдьык дьиҥнээх бу олох тутан, хабан, дьоҥҥо көрдөрөн оҥорору наһаа үчүгэйдик быһааран ити даже кыччыгый баайы туохтара аҕалан улахан баҕайы суолталаахтык кэпсээтэ буолбат да, олус интэриэһинэй. Дьиҥинэн манна бу биһиэхэ Дьөппөҥҥө илиигэр илиилэригэр мас кыһыл көмүс илиилээх маастардар буолунайдар айан тутан олох просто маннык туох да суоҕуттан оҥорон таһаарар, суруйан таһаарар дьоммут элбэхтэр. Онон буллана бу бүгүн Александр Николаевичка холобур мин олус диэн махтанан олоробун. Тоҕо диэтэргит бу ким Варлам Андрей Анатольевич ити Фёкла романын эппитин курдук бу Свирскэй куорат главатын кытары Сочи куоракка баран туох эрэ форум туох эрэ главалар мунньахтарыгар эптималай били куораттар главаларын мунньахтарыгар тиийэ сылдьан ити Сирскэй куорат главатын хата кытта билсибит сөп. Уонна итинник железобетонных фестиваль ыытабыт игин диэн кэпсэнэн кэпсээнтэн кини оо дьэ мин олох баран көрсүөм, билсиэм диэн туохтаан бу биһигини былырыын олох туохтан анаан кэпсэтэн игиннээн баран биһигини онно билсиҥ диэн командировкалатаҕа ыыппыта. Мин онно үлэлээбэккэ олорор этим, эмиэ үөрбүтүм ахан тыы үлэлээбэккэ олорор киһини миин ыытта диэн. Түөспэр мэтээр иилиммит курдук анаммытым кыра киһи. Инньэ гынаммын бу Фёкла Романовна Ираида Иннокентьевналыын наһаа үчүгэйдик сылдьан кэлбиппит. Уонна бу фестиваль биһиэхэ бу Дьөппөҥҥө буолан эрэриттэн олус астынан, олох просто дьоллонон олоробун. Александр Николаевич наһаа маладьыас, олох маны били күстэх баһанаалаах уонна санны били этэллэр дибит өйгүнэн аан бастаан кыайыахтааххын, санааҕынан кыайыахтааххын. Ол, ол кэнниттэн биирдэ дьэ бу олоххо киирэр диэн бытта. Ону мунньах буолбутугар Александр Николаевич олох уже санаатынан кыайан олорор. Сөп онно буллана олох хаччы хаччы диэ да диэ буолар киби Андрей Анатольевичка улус хаһы биэрэр, улус хаһы биэрэр диэн олох туруорсар хэпти наһаа үчүгэйдик туруорсар. Инньэ гынан Андрей Анатольевич улууска эмиэ туруорсан бу улуус өттүттэн көмө көрүллэн, он Александр Николаевич бэйэтэ сүүрэн-көтөн бу бүгүн тэрээһин өттүн көрдөххө көрдөхпүнэ хөп мин били есть чем сравнивать бу туора кытары тэҥниир кыахтаахпыт бэйэбит бу үс сылдьыбыт киһи бар манна кэлэн олоробут олох сымыйалаабаппыт олох Свирскайдартан итэҕэһэ суох тэрээһин тэрээһинэ наһаа үчүгэй олорор сирдэрэ кухня олох ыраас наһаа үчүгэйдик аһыыр сирдэрин оҥорбуттар таһырдьа наһаа үчүгэй душ туруорбуттар суунар сирдэрэ умывальниктара туалеттара олох туох туалетный кумааҕытыгар тиийэ да наһаа маладьыастар олох улахан махтал просто олох гордость манна бүгүн миигин ити тэрээһин өттүнэн наһаа үчүгэйдик оҥорбуттарыгар Александр Николаевичтаахха уонна бу кыргыттарга көмөлөһө үлэлэһэ сылдьар дьоннорго олох улахан улахан махтал. Уонна булана маннык диэхпин баҕарабын. Дьэ бу туохпутун историябытын хайдах үөрэтэн, өссө дальше били дириҥэтэн, биһи хайдах өссө сайдар кыахтаахпытый диэн холобура боппуруос туруон сөп. Турар да буоллаҕа дии. Билигин буоллана били республикаҕа бүтүннүүтүгэр улахан хамсааһын бара турар. Республикаҕа эрэ буолбатах Россияҕа бүтүннүүтүгэр бу историябыт чахчыларын хас били былыр-былыргы ыраахтааҕылар саҕаттан салайар былаас хаһан баҕарар били разделяй властвуй диэннэр сокуоҥҥа олоҕурбут буоланнар. Бу биһиги историябытын хайа хайаан даҕаны уларытан, тэлэритэн кумааҕы киллэрээччи киһи эптиэ. Киһи билбэт гына эргитэн кэбиһэр идэлээхтэр эбит сөп. Инньэ гынан буоллаҕына бу особенно сэбиэскэй былаас кэмигэр биһиги историябытыгар олус элбэҕи билбэккэ, көрбөккө хаалбыт эбиппит. Холобура, онтон мин били тугу диэн тоҕо диэн эһибэхэ баар боппуруос үөскээн кэлиэҕэ. Онно буоллаҕына мин ити конфедералистар темаларыгар хайдах эрэ ити музейга үлэлии сылдьаммын баран кэпсэтэн, ипсэтэн төгүрүк остуол буолбута. Конфедералистар тустарынан Савин Горнай краеведа суруйбутун кинигэтин презентациятыгар сылдьан турабын. Ол онно дьэ хуруйбут. Биһи буоллаҕына коммунистар наһаа үчүгэй дьоннор, кыһыллар олох манна биһигини кэлэн дьоммутун быыһаан, хоргуйууттан туохтан быыһаан, таҥас сап биэрэн, дьиэбитин уоппутун туохтан олох биһини бу саҥа олоххо үөрэхтээн да саҥа олоххо аҕалбыттара диибит. Элбэҕи үчүгэй, бу үчүгэй элбэх. Онтон буоллаҕына бу конфедералистар өттүгэр буоллаҕына история наһаа улаханнык били сэбиэскэй былаас кинилэри холобура ким Байбал Ксенофонтовтаах туруорсубут сокуоннарын да конституцияны биле бу олох республикабыт Казахстан курдук туспа союзный республика буоларын туруорсубуттар эбит септе аан бастааҥыттан кини биле юрист үөрэхтээх Москваҕа өр хас да сыл устата тиннин үлэлээбит буолан кини бу биһиги сокуон бу Россия сокуон оччолордооҕу кэмҥэ да хайдах олоххо киирэн эрэрин билэр буолан бу манна ыраах ол киинтэн ыраах олорор бу үөрэҕэ суох сахаларга кэлэн кини тинник саҥаны киллэрэ сатыыр эбит. Аан бастааҥыттан бу бэйи сахабыт сирэ хайдах инники өттүн ырааҕы көрөн кини суруйар эбит. Бу дьону түмэр. Ону буоллаҕына дьэ сэбиэскэй былаас була кинини саба баттыыр. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына бу Саха сирэ союзный республика буоллаҕына кини бас билиитэ барыта бу баайа дуола барыта манна хаалан хаалар буоллаҕа дии. Онтон биһиги буоллаҕына кыракый суверенный туох автономный республика курдук туруорсаннар өссө ким Максим Кировичтаах туруорсаннар өссө автономный республика буоллахпыт дии да. Инньэ гынаммыт бу өссө туох эрэ бырааптаах буолан сайындан кэллэхпит дии. Онтон союзный буолбуппут буолар үчүгэй. Ол гынан баран онно маннык диэн ол саабын хуруйбутум. Мин ааҕан бараммын просто таабытым. Ити Байбал Ксенофонтовтаах, ити туохха Семен Даниловтаах дойдуларыгар мытаахха мунньахтыыллар эбит. Мунньахтыы мустубуттар. Онно буоллаҕына биир ыал туһунан эрэ кэпсиибин, биир ыал буоллаҕалара уонча ыал биир дьиэҕэ олороллор эбит. Онно буола кинилэр бу Байбаллаах кэлиэхтэрин аҕайыннинэ били оччолорго уоруйахтар бааллар буоллаҕа дии. Онно баар маҕаһыыны кэлэн барахсан, ол маҕаһыын бэйэтэ да кыра буолаахтыа. Ону кэлэннэр халаан барбыттар септи. Халаабыттар аны халаан бараннар аттарын көлөтө тиийбэккэлэр эпти. Ол ыалгыт көтөн түһэллэр. Ону аҕалара аны туран суох эбит, бултуу баран хаалбыт ол атын илдьэ сыарҕалаах атынан баран хаалбыт, кинер аттара да туохтара да суох. Бу уоруйах дьоннор бу буоллаҕына били уорбут табаардарын атынан ханна даҕаны илдьэр кыахтара суох буолан бэйэлэрин көлөлөрүгэр нэһилэ тиэйэннэрин тиэйэн бараннар уорбут табаардарын аҕаланнар ол ыаллар күрдьүктэригэр кистээн кэбиһэллэр. Дьэ туох бу уоруу буолбут аны бу кимиэхэ буластуруот туоҕа тиийэн кэлэн иһэр ким этэй үрэҕинэн айаннаан сиин үрэҕинэн айаннаан тутаары кэлэн иһэллэр. Ол кэлэн иһэллэрин билэр ким Ксенофонтов уонна дьонуттан ыйытар хайыыбыты сэриилэһэбит дуо диир. Хаан тоҕобут дуо диир. Ону буолла дьонноро суох тохтубата буолар үчүгэй буолуо этэ. Онно Байбал эмиэ инньэ диир. Оннук онон биһиги бары саһан хаалыахайын бынык туохтан хаалыахайын тарҕаан хаалыахайын диир. Хааны тохпоппут онно олохтоохтору биле харыстыыллар буоллаҕа дии. Инньэ гынан тарҕаһан хаалаллар. Ол дьоммут кэлэллэр, кыһыллар эпти. Кэлэллэр, ара көрбүттэрэ буоллаҕына, били ыалларга барын киирэллэр, дьэҥдьиир ыйын бөҕөтө буолар, ханна баары дьэ ханна кимнээҕи кистээтигитий дии-диилэр, тох да хас биирдии дьиэни көрөллөр, уонна күрдьүктэн ол туоҕу булан ылаллар, уонна дьэ ол дьоннору аҕалара робуна тити кэмҥэ тиийэн кэлэр хаатар, кэлбитин кэннэ ол киһини таһааран илдьэ баран хаалаллар. Ол илдьэ барбыттарын буоллаҕына ыйыта сатыыллар була ол дьонноро ханна гынныгыты хас да күн буолан баран аҕабыт ханна барда ханна тиийдин куоракка Дьокуускайга суукка ыыттыбыт дииллэр. Онтон саас олох кэлбэт аҕалара саас буолар, саас буолбутун кэннэ ол аҕаларын кэтэҕиттэн булдьа туохтааҕы өрүстэн үрэхтэн булан ылаллар эпти. Хо курдук итинник ити дьакыйаннар бу Ксенофонтовта, бу Ксенофонтов туоҕа диэн эптити Ксенофонтовтар дьыалалары диэҥҥэ эмиэ киллэрэллэр. Инньэ гынан итиннэ албын сымыйа туохха балыырга түбэспит дьоннор Ксенофонтовщинаҕа киирсибиттэр ити саабын кинигэтигэр наһаа үчүгэйдик олох хас биирдии туоҕу бүтүннүү булан ити дьэ кырдьык олох дьиҥнээх история. Вот. Онон буоллаҕына биһи бүгүҥҥү күҥҥэ бу биһиги күөрдэммит туһунан урут эмиэ Мытаах диэн ааттана сылдьыбыппыт. Биһиги буолбат да. Мытаах диэн аат бу дэриэһирбит аата дэриэбинэбит аата Мытаах диэн эбит, сирбит аата эбитэ дуо? Аха, мытаахтар дииллэр эбит, аха. Аны ити күөрдэм диэммитин ити бүгүн Матрена Иннокентьевна үчүгэй бааты кинник диэн киһи олорор дьиэ буолуохтаах диир да. Олох буолуохтаах диэн. Дьиҥинэн буолла эмиэ биллибэт буоллаҕа дибит да. Баҕа баҕар күөрдэм диэн ааттаабыттара буолуо күөрт диэнтэн. Биһиэхэ манна элбэх уустар кырдьык олорон аастаммын күөртээхтэр буоллаҕа дибит да. Баҕар ол иһин күөрдэм диэн буолбута буолуо. Аны биһи үчүгэйдик билбэппит. Онон буоллаҕына ити туох диэн этиэхпин баҕарабын. Хаһан баҕарар история чахчыларын ити учуонайдар үөрэппиттэрин игин хаһан баҕарар олох дакаастабыл, дьиҥнээх дакаастабыл буолар ити археологтар хаһыыларыттан эрэ. Холобура бу биһиги күөртээх күөрдэмнэр диэн бүгүҥҥү күҥҥэ хайдар наһаа үчүгэй аат иҥэн эрэр. Бу булуллубут тимири уһаарар уулларар, били болгуо оҥорон таһаарар оһохтор булбут сирбит. Бытта. Итинтэн биһи бу күөрдэмнэр диэн дьэ сүрдээх үчүгэйдик туохпут таххан кэллэ. Бренд буоллаҕа дии. Да? Матрена Петровна наһаа үчүгэйдик ити эттэ. Онон буоллаҕына мин бу уонна уус тулабартын хахтаан диэн эмиэ идеяны наһаа үчүгдүк эттэ. Хайа баҕар хайысхатыгар уус туһунан үлэлээҥ биир хайысханнан диэн. Ити наһаа үчүгэй идеяны биэрдиҥ. Олох улахан махтал. Александр Николаевич оттон эмиэ манна олорор бу бары манна хаамай активнай дьоннор олор кэлэн олороллор. Дьэ олор толкуйдаан итини уустар тустарынан биһиги тугу бу дэриэбинэбитигэр сайыннаран кырдьык ити Фёкла Романовна наһаа үчүйдүк эттэ дии. Оннооҕор айан таһааран ол Пушкин туоҕунан бренд оҥороннор миллионер буолан эрэллэр да. Ол курдук биһиги эмиэ манна бу дьоннорбут үчүгэй баайтык байан-тайан байылыат олохтоох буолалларын туһугар биһиги эмиэ иһитин иһити хайысхаҕа үлэлэһиэхпитин наада. Аны былаан ити архив археологтар диэн темаҕа да Бу Максим Амосович наһаа үчүгэйдик Розалия Бравиналыын наһаа үчүгдүк үлэлэһэ сылдьар. Ким Розалия Бравина булланна Иннокентьевна туохха анараа биэрэги бу хаҥас биэрэги Элиэнэ биэрэгин дэлби хаһаннар, элбэҕи билэн, аны билигин биһиги бу уҥа биэрэккэ таххыахпыт диэн туохтаан былааннанан үлэлээн эрэллэр. Онон буоллаҕына би Максим Амосовичка дьэ эрэнэбит, бу манна археологтар кэлэннэр биһиги ити хайысхабытын өссө уустар олохторун туһунан хаһыылары булан, баҕар онно кинилэр бурдук туохтарын уҥуохтарыттан булан хаҥа история кистэлэҥнэрэ арыллан кэлиэхтэрэ. Ким бу бэҕэһээ кэлээри олороммун өйдөөх баҕай буолаары буолан көстөөрүбүн кинигэ история тебя диэн кинигэни арыйаммын ити төрүччүнэн дьарыктанам ол иһин ол кинигэ баарынан арыйбытым арай буоллаҕына Генрих ким немецкэй поэт публицист туох диэбит хас биирдии киһи куйаар киэҥ куйаар Кини ол киэҥ куйаарын кытары тэҥҥэ бу орто дойдуга кэлэр уонна ол киэҥ куйаарын илдьэ бу орто дойдуттан барар. То есть ол бардаҕына кини кистэлэҥэ барыта кини бу уҥуоҕун анныгар хабыллан хаалар диэн. Дьэ бу хабыллыбыты биһи арыйаммыт дьэ биһиги былыргыбытын булан ороон ону билэммит дьэ бу билиҥҥи олохпутугар туһанан, кэлэр кэскилбитигэр ааммытын арыйан, үчүгэй баайытык бу уустарбыт тустарынан дириҥэтэн, үөрэтэн, билэн иһиэхпитин наада. Бу, бу аны туран туох тыгын туһунан эмиэ наһаа үчүгэй туохтар бааллар. Бу Эллэй туһунан холобура ити этэн ааста дии ким Фёкла Романовна. Ким Гаврил Васильевич Ксенофонтов Эллэйээдэ диэн да. Ити хайысхаҕа холобура мин этиэхпин баҕарабын. Бу хайҕаан этиэхпин баҕарабын. Ким Семенова Галина Дмитриевна наһаа үчүгэй ити туох түрбэлэринэн уруһуйдары бэйэтин били худуоһунньуктара бэйэтин арт-студиятыгар баар хас да нэһилиэгинэн билин үлэлии сылдьаллар сылдьабыт. Мин эмиэ уруһуйдаһабын. Онно темаларынан наһаа үчүгэй историяны биһи билэр буоллубут септи. Ыала ити Тыгын Дархан кинигэни ааҕан, ити Эллэйээдэни ааҕан, Бу били дэриэбинэлэрбит былыргыларынан хартыыналары оҥорон да, эмиэ хаартыскалары хасыһан булаҕын, кинигэлэртэн булаҕын. Итинник үөрэтэммит биһиги оҕолорбутугар кэпсиибит, дьиэбитигэр кэпсиибит, онтуйбут үчүгэй баайтык таххан тиһиллэн таххан иһэр. Холобура, бу Эллэй туһунан шамани, эти Эллэйээдэни ааҕан бараммын маннык диэн туохтаатым. Наһаа элбэх киһиттэн Ксенофонтов хомуйу хомуйбут мин 62 суругун буламмын оҥордум хөп. 62 урукку таккыытыгар була 52 эбит. Тоет 10 устукатын сур курук киллэрбэтэхтэр от ааспыт изданияҕа. Бу кэнникитигэр боллаҕына 62. Ол онно боллана мин ити 62 тухары боллаҕына барыта Эллэй хайдах кэлбитин кэпсииллэр хөп дьоннор. Араас улуустартан, алаас араас сирдэртэн да. Ол гынан баран хайысхалара хайдах эрэ барыта бурдук биир хепте. Ол гынан баран хас биирдик өйө ханаата, уонна кини хайдах олорбута, били бириэмэтинэн көрөн да маннык үйэ ааһан иһэр буоллаҕа дии. Эллэйиҥ 11 11 үйэҕэ кэлэр септиэ. Онтон ол туохтарын буоллаан бу ааспыт үйэтээҕи саҕалтынааҕы дьоннор буоллаҕа дии бытта. Олор кинилэр эһээлэрин, хос эһээлэрин, эбэлэрин туоҕуттун муос номоҕо буолан кэлбитин. Эгин араастаан өссө эбэн сабан тупсаран биэрэллэр эбит диэн Ксенофонта бэйэтэ ити Эллэйээдэ кинигэтигэр суруйар. Онно дьэ Эллэй буоллаҕына хайыыр эбит. Аҕат хаама интэриэһинэй эпчи. Мин ону туохтаабытым, дьиктиргээбитим. Ол иһин 62 оҥорбутум. Онно буоллана маннык диэн суруйар. Кини Эллэй аҕатын кинигэтэ диэн аата. Онно буола маннык диэн. Бу Эллэй аҕатын дьэ татаар били хэриититтэн туохтаабыттарыгар кырдьаҕастаргытын өлөрүҥ иин дииллэр бытта. Онно буола кини өлөрбөккө дьэ дьааһыкка хундуга уган баран акка мииннэрэн баран күрэтэр. Ону аҕата этэр бу илин диэки олох бара тур диир. Онно улахан баҕайы эбэ баар диир. Дьэ онно тиийиэхтээхпит диир. Ол дьэ ол онтон ылата дьэ атынан туохтаан сиэтэн олох биһиги били билиҥҥи киммит этэй? Верхоянскайбыт уолун курдук атынан аҕалан ааһа туохха Өлүөнэ Байкал туоҕугар Өлүөнэ түһэр сиригэр тиийэн кэлэр эпти. Уонна онно ол аҕата барахсан этэр, бу мин манна аны хаалабын, дальше кыайан айанныыр кыаҕым суох, эмиий манна көм, уонна бу кинигэни илдьэ бар диир. Бу кинигэ эйиигин кэлэр өттүгэр хэптиэ бу туоххун эйиэхэ анараа тиийбит норуоттаргар диир. Олох үөһэ таһаарыаҕа улахан киһи буолуоҕуҥ диир. Ону киһибит умнан кээһэр кинигэтин эптиэ. Ол онно көмпүт сиригэр. Вот инньэ гынан буолан уонна ол маһынан устан манна бу сиргэ кэлэр, биһиэхэ кэлэр уонна Бэлэнтэйгэ түһэр. Дьэ бу Хаҥаласка түһэр диэн. Бытта. Наһаа үчүгэй итинник чэпти барыта хайдах эрэ бииргэ түбэһэн, ол ол айаннаан иһэн кини хантан билиэҕэй, ол кыыс кэргэннэнэр, кини бэйэтэ кэргэннэнэр, омоҕой баайы кытары аны туран оҕолонон хайаан ол ыһыах тэрийэр буолбат да. Биһиэхэ буоллаҕына бу манна Самыртай туоҕар сиригэр уотугар дии бу күөрдэмнэр диэн туоҕу күөртээх күөрдэмнэр диэн ааппытын олох маннык күөртээх күөрдэмнэр диэн наһаа үчүгэй аат. Итини хайда эрэ маннык олох хаалларыахпытын наада диэн мин бэйэм этии киллэрэбин уонна ити холобура билигин биһиги ити Галина Дмитриевна ханаан аһардым. Галина Дмитриевна өссө билигин уустар тустарынан материаллары хомуйа ити кини культураҕа үлэлии сылдьан наһаа үчүгэй материаллары хомуйда. Өссө дьоннор тыыннаах эрдэхтэр успейдаан хомуйда. Уонна өссө да хомуйа сылдьар. Аны буоллаҕына мин кинини бу республика туохтарын уустарын эмиэ хомуй диэн көрдөспүтүм. Онон буоллаҕына хайдах эрэ бу сата уустара уонна биһиги уустарбыт туохтаһа олорбуттар. Ситимнэһэ олорбуттар. Кэлэ бара бастаан сатамда саталар кэлэн мантан биһигиттэн үөрэнэн барбыттар диэн тоҕо эрэ санаа кэлэр хэпти. Хотя наоборот говоря. Мен ханаабар кэлэн мантан манайдэһэн бараллар эбит эһү диэн биир киһи кэпсээн аһарбытыттан итетэбит. Онон буоллаҕына итигирдик ити үөрэтэбит диэн уонна ити хаҥыл туһунан кэпсиэхпин баран. Хаҥалга холобура ыстатыйалары хомуйабыт биһиги бытта. Бу дьөппөнтөн ким да ыстатыйа ити туһунан олох хуруйбат. Онон бу Максимтан көрдөһөбүн мин. Бу уустарбыт тустарынан бу хаҥыл хурунаалга киллэрэн кэбиһиэххэ наада. Биһи кыраты куруйан аһарбыппыт Александр Данилов туһунан, Маанчык уус туһунан. Онон бу туохтарбытын, легендаларбытын кинигэҕэ киллэриэххэ наада биһээт. Тээтигирдик, махта. Лариса Львовна махтал ити эппитин курдук история үөрэтиититтэн бүгүн бу түмсэн олоробут. Оннуттан барыта күөрдэм эрэ буолбакка бу Хамартай хочотун барытын хабыаххайын, бары бииргэ буолуоххайын, бииргэ үлэлиэххэйин диэн. Оннута сэбиэскэй былаас кэмиэрэттэн эмиэ иһин өттү туору үөрэммиттэрэ буолуо, үлэлээбиттэрэ буолуо, оннуттан биһиги үөрэммит дьон эмиэ билэбит. Билиҥҥи кэмҥэ буоллаттан киһи хаамай дьэ билин үөрэтэр кэмэ буолуо, хаһан баарыттан бириэмэ баар ону үөрэтэргэ, онуттан бүгүн дьэ олорон эрэммит бары дьэ сүбэлэһэн бараммыт хайда үөрэтэбитин, хайдах саҕалыырбытын дьэ хайыы этиэх буоллаа дии. Сүбэлэһиэ этиэх буоллаа дии. Дьэ билигин тылы биэриэхпин баарыбын биһиги нэһилиэкпит баһылыгар Александр Николаевич Константиновка. Үтүө күнүнэн түргэн соҕустук этэ сатыам этим этиэм этэ. Фестиваль туһунан түргэнник этэр буолуохта Андрей Анатольевич идеята диэн эттилэр. Уонна коллегам Ирина Викторовна баарыгар Викторовна туох диэн Фекла Романовна били бу фестиваль били улууһунан тарҕана турдун диэн курдукуттан бастаан оҥордубут уонна атын нэһилиэктэр били туох эстафеталан бэйэлэрин эмиэ историялары олоҕуран бара турдун диэн. Ону кылгастык этэр буоллахха, примерно 1 400 000 курдук барда, 300 тыһыынчата улуустан, 300 бэйэбит нэһилиэкпититтэн уоннааҕыта барыта туох тэрилтэлэнэн, спонсордарынан ыллыбыт. Ити кылгастык этэр буоллаххына. Тугун концепциятыгар адьахай мөккүөрдэ тахха диэбитэр олоҥхо геройдара диэн буолбута, ону онтон хайааммыт дьэ кэнники историяны үөрэтэргэ уонна дальше даҕаны бу үлэлииргэ хайыннаран иһэргэ быдан тоҕоостоох диэммит легенды отун бу Самыртай үһүйээнигэр Самыртай легенд туох диэххэ геройдарыгар олоҕуран үһүйээнигэр олоҕуран диэн ити биэс киһи кэлбитигэр ону билин биримэбит ыгым баҕай курдук хаалла быһылаах ону бу истиэхпитин баҕарабыт бу ыаллыы нэһилиэктэр эмиэ бэйэҕэ дискетигэр историктаахыт нэһилиэккитин үөрэтэр дьоннор олор бу үһүйээн туһунан туоҕу билэллэрэ истэллэрэ эбитэ буоллар диэн туох кэлбитэ диэн ити Самыртай тойонноох диэн бу Хардахса Бэргэн диэҥҥэ мин эмиэ Тамара Тимофеевна ти аар айыы итэҕэлин туга бар секретарь диэби курдук да ону Хардахсай Бэргэн диэн холобура Орто Халыма биир нэһилиэгэр төрүччүбүт диэн этэллэр дии. Онно буолана ханнык эрэ үһүйээнигэ кинигэтигэр сурулла сылдьар эбит Хардахсай Бэргэн Самартай киһитэ диэн. Ити аҕыйах икки икки үс тыл диэби курдук. Ону бу бу үһүйээн хаддара тун аны билигин ааппытын уларыйда диэн Самыртай диэн дии. Хорох кинигэ буолана Сымартай диэн сылдьар. Хорох Фекла Романовна Самартай диэн этэ да ол туох архивнай докумеҥҥа. Оттон ону без разницы ол ыыта аата диэн вот бу хайдах ким хайдах истэринэн оннук уруйдаҕа. Уонна эһи нэһилиэктэргитигэр бу үһүйээнигин туһунан хайдах туох иһиллэрий, туоҕу үөрэттигитий уонна бары күүспүтүн холбоон хеми бары биир туристическай ситимҥэ олоробут бу эттилэр билин хайдах хайдахпытын ону күүспүтүн холбооммут бу өттүгэр үлэлээн легенда сурунан диэххэ түнүк үксүлэрэ оннук үлэлии олороллор диҥ аныгыс туохха ону бары тэҥҥэ биир тугу булан биир концепцияны булан туризмҥа даҕаны оттон историябытын да хасыһан үлэлээн хамнаан киирэн барарбытыгар ону модератортан көрдөөнүм баар. Мин иннэ кырата кэбин биэрэппин баҕарабын ити баһылы балыс Кириллин этэҥҥэр даҕаны эмиэ ити боппуруоска хайаһан турбуппут ону Багдарын сүрбээ кини көрдөһөн ити Самартай диэн тылга Самар диэн монголлуу тыл диэн хайаабыт этэ быһаарбыт этэ крепкий диэн Самар диэн ол ата крепкий диэн отаттан кытаанах чэгиэн диэн холобурдаах акылыы. Ол онон оттон ол ханна эрэ ол кумааҕы баар этэ, оттон мин онтун буллахпына эмиэ тарҕатыахпын сөп. Онотун бу холобура бүгүн биһиэхэ бу ити нэһилиэктэр диир буоллахха первый дьөппөн төрүччэтин бу Мария Ивановна Михайлова да кэлэн олорор да баһаалыста. Үтүө күнүнэн бу улахан тэрээһин тэрийээччилэрэ, кыттыылаахтара, ыалдьыттар. Мин ыаллыы Бастакы Дьөппөн нэһилиэгиттэн, Тиит нэһилиэнньэтиттэн биир представитель икки буолан кэлэһиллэбит Альбина Михайловна Лыын. Биһи быйылгы сылга ааспай быйыл быйылгы сыл 2023 сыл аҕаланыытыгар түмэл диэн норуот күһүнэн тутан үлэҕэ киллэрэн, билин нэһилиэккэ үлэлэтэн эрэбит гынан баран, пока туга суох, штата суох, мин общественник курдукпун аһа. Онно буллаҕына, холобура, бу түмэлбит дьиэтигэр дьоннорбут материал бөҕөнү аҕалаллар. Дьиҥинэн дьоҥҥо билигин да баар материал. Арааһынай бу туохтарын төрүччүлэрин да кэпсиир, дьоннорун төрүттэрин кэпсиир. Ону буоллаҕына туох диэн хайааппыт би бу улууспутугар улахан краеведтаахпыт дии Капиталина Гаврильевна Скрябина ну бастакы дьөппөн кинигэтин таһаарбыта. Бу кинигэҕэ бу биһиги бастакы дьөппөн нэһилиэк хэттэ аҕа ууһун туга хантан төрүттэммитэ, хантан баара барыта материала баар, архыыпка өр сыл үлэлээн наһаа үчүгэй бу кинигэ таһааран олох улахан сүдү үлэни оҥордо. Онон буоллаҕына быйылгы ол түмэл дьиэбитигэр бу Скрябиннэр ким Горохова Светлана Еремеевна бастаан маннык диэн кэпсэппиппит. Бу аҕа ууһун, сэттэ аҕа ууһун бары төрүччүбүтүн оҥоруохайын диэн. Ону кини бу үчүгэй баайдык үөрэтэн эмиэ төрүччүтүн оҥорон бу түмэл дьиэҕэ бэлэхтээтэ уонна как бы образец. Атын төрүттэр эмиэ маннык оҥоруохтаахтар, бары заданиелаахтар. Ону холобура бу туохха дылы диэн диэн Кини эр соҕотох Эллэй, Хатан Хаҥалас, Хордой Хоҕоһун, Дойдууһа Дархан, Мунньан Дархан бубулла Тыгын Дархан аҕата, Хара Сирэй Дьоҕуудай бубуллаҕына Дьөппөттөр төрүттэрэ диэн буола уже иһин дакаастанна дии. Онон буоллаҕына бу кэнниттэн кэлэр ити төрүччүлэр ол аҕа уустарын ити ол архыыптан хомуйан уже материала баар, онон дальше хайда баар оҥостуохтарын иһин Баатын хэттэ аҕа ууһа. Биир аҕа ууһун диэнэ бу уже баар бэлэм хайдах хомуйбутун, хайдах үлэлэспитин бу Казахстаҥҥа тиийэ бара сылдьан үлэлээбит улахан үлэттэн тахсыбыт үлэһэр. Онон буоллаҕына бу маннык оҥорор наһаа үчүгэй эбит. Бу билигин холобура ол түмэл дьиэтигэр кэллэҕинэ кэлбит дьоҥҥо кэпсиирбитигэр да судургу туох кэлэр кэнчээри ыччаппыт билэр буолла дии уже хантан төрүттээҕин. Вот ити курдук кылгастык кэпсээтэххэ, онтон буллаҕына биһи бэйэбит бу култуура үлэлииллэммит кыра туох оҥорбуппут. Ити пандемия хаҕана. Абааһы пандемиятын саҕана. Үчүгэй баайы туризм курдук туохтан хаҕалаан холобура Тыгын Дархан төрөөбүт маһа диэн ити бары эмиэ уостан түспэт номох үһүйээн ханнык да литература уоҕун гынан баран биһи бэйэбит ол оннук кэпсээн оҥоро сылдьабыт дии. Ол ытык маспытын күрүөлээбиппит, онтукпут буоллаҕына үөһэ өттө олох сириэдийэн көҕүрэн таххыбыта, били көрдүлэр, харайдылар диэбит курдук. Онтукабытын буоллаҕына ол туризммытыгар киллэрбиппит. Холобура, аан бастаан түмэл диэбититтэн хаҕалыыбыт. Онно кэлэммит бу туохпутун кэпсиибит, төрүппүтүн, хантан төрүттээхпитин, онтон Тыгын Дархаҥҥа барабыт, онтон Хоруол тумуһугар туохха бу хара сирэй, Дьоҕуудай ити кэпсэнэрин курдук Эллэйээдэҕин баар, биэрэк нөҥүө тураннар Тыгынныын хаһыытаһан кэпсэтэллэрэ, ону мин свитокпар уруһуйдаабытым, онно турар аһа. Онон буоллаҕына, холобура ол туохпутугар туризммытыгар киллэрбиппит биһиги оскуола оҕолорун, олоҥхоһут оҕолорбутун. Онтукаларын буолла кинилэр ол историяларын бэйэлэрэ олоҥхолоон үчүгэйдик толорбуттара, НВК кэлэн устубута, наһаа үчүгэйдик дигинэн үлэлиэ үппүт буолуо, но ол пандемия кэлин мэһэйдээн кээспитэ, онтукабытын билигин сөргүтүөхтээхпит. Чэ кылгастык кэпсээтэхпинэ инник, бириэмэ ыгым быһыылаах дии. Бу 8-9 чыһылаҕа сийиэс буолар дии төрүччү сийиэһэ. Ол онно бу мантыагытын Ата ол пока бу бастакы бар аха манна киирэппин. Бу кинигэбитин боллаҕына Самыртай музейыгар бэлэх уунуохпутун баҕарабыт баалыста бу манна боллаана наһаа үчүгэй бар история барыта бар. Аха тимир уустара биһиэхэ эмиэ олорбуттар. Аха бар история барыта бар. Мин маны болла остуол кинигэтин оҥостобун. Чэ махтал онно вопростаах буллахытна. Эйэ элбэх баай аҕа уһулар биһа түөт аҕа уһуларбыт сеп. Ол күөрдэм киһи буолуо диэн мин эппэппин, мин просто аҕа уустарын этэбин. Нагорный Нельбекинский тыа Нельбекете, дойду Нельбекете мытаах уонна күөрдэм диэн аҕа уустара бааллар эбит биһиэхэ. Ол аҕа ууһуттан күөрдэм киһи аатынан диэн күөрдэм аттамыта диэн батта. Туох быһыытынан. Ол ата аҕа ууһа күөрдэм аҕа ууһун аатынан ол киһи аатынан аттаннаа диэ биһин хэлиэкпит. Аны мин ол баҕар Чэ, ким вопростааҕый диэххэ. А? Аха, бу кинигэҕэ барыта баар аха. Дьөппөн туоҕа. Ону холобура Тиитэбэ диэн эмиэ ааттаахпыт дии. Он Тиитэбэ диэн киһи эмиэ баар этэ дииллэр. Чэ барыта туох буллаҕа дии, үһүйээн. Аха. Самыртай туох диэтин? Ити нууччалар тохтулларынан холобура роды дииллэр, отто биһиэхэ буоллаҕына кланы дииллэр эбит итини. Сахаларга кланы дииллэр эбит. Нууччалыы холобура переводтар. А вот ону ол Родословный. Ага, көннөрөллөр эбит. У якутов не роды, а именно клан, у них клановые эти связи. Отон родословный дииппат. Родословный дииллэр. Холобура итиннэ мин эбиэхпин баҕарабын бу үһүйээн диэн оттон бу биһиги эдьиийбит историкпыт Фаина Дмитриевнаттан оҕо эрдэхпититтэн биһиэхэ барыбытыгар кэпсиир. Ол үһүйээнниттэн тобурдук киһи толкуйдаата этэ 90 бырыһыан кырдьык оҕус буолар. Ол онон сиэттэрин барыта онон утун улахан мөккүөрү билин таһаарбаппыт. Үөрэтиэххэйин, хасыһыаххайын, ханна эрэ кинигэлэргэ, туох архивтарга хуруллуттара буолуо. Мин санаабар оттон бары бииргэ бурдук хайаатахпын оттон дигинэн ото бары аймахтыы дьон олоробут дин дигинэн. Ону ол били Хевейский власти Лариса кыайда Хевейский власти нэһилиэктэринэн ото дьону эмиэ то холбооһун буолуо оттон былыр былыргаттан оттон уустарын иһин биир атаҕа уунан баран күлэлээн хамсаан кэллэхтэрэ дии. Ол иһин бары биир аймахтарбыт наада булur дыынкайын оҥотторуппут. Ону дьэ Мария Ивановна махтал, Капиталина Гавриловна медиа улахан махталла тиэрдээрин, үрдээх үчүгэй үлэни оҥорбут, онно ити биир күннээх Горохова Светлана Еремеевна. Светлана Еремеевна да. Бу бэйэтин төрүччүтүн оҥорбут. Аа, сөп, сөп. Ага. Молодецтар эбит. Холобур буолла дьоҥҥо. Онно маннык эмиэ хас биирдии аҕа ууһа маннык хаҕалаатахпына эмиэ үчүгэй буолуо буолла. Дьэрэ айаннатан иһэбит бүгүн биһиэхэ дьэ бу ыалдьыттыы кэлэн олорор Хаҥалас улууһун библиотекатын библиотекара Александра Александровна Алексеева легендаристика Ильяды диэн дьэ баһаалыста. Здравствуйте. Я немножко вам разбавлю русским языком. Хорошо, сейчас посмотрим мы небольшой ролик. Хотим, Хангаласская библиотека хочет поделиться с вами опытом своим. Ага, включайте. Ролик, презентация нашего проекта. Пожалуйста. Гаврил Васильевич Ксенофонтов – выходец из Хангаласского района, выдающийся ученый, фольклорист, талантливый политический деятель. Он много сделал для изучения и сохранения самобытной культуры якутов, народа, живущего в самом большом по площади субъекте Российской Федерации – Якутии. В 2023 году отмечается 135 лет со дня рождения Гаврила Васильевича Ксенофонтова. В районе и республике запланированы мероприятия по увековечению памяти о нем и популяризации его трудов. Элиада – сборник исторических преданий якутов, собранных ученым в 1921-1926 годах и переведенных им на русский язык. В этот уникальный и обширный труд включены предания и рассказы о легендарных прародителях якутов, о происхождении отдельных родов и улусов. Элиада на протяжении 45 лет со дня издания остается одним из лучших публикаций фольклорных памятников народов России. И поставленные Ксенофонтовым проблемы до сих пор требуют специального и углубленного исследования в свете современных достижений исторической и этнографической наук. Интерес к Илияде Гаврила Васильевича Ксенофонтова к преданиям старины и легендам определенных мест среди населения возрастает. Потребность жителей и гостей Якутии в развернутой и разносторонней информации призван удовлетворить первый блок нашего проекта. Мультимедийный материал будет собран, систематизирован и выпущен на сайте Хангаласской межпоселенческой централизованной библиотечной системы. В звукозаписывающей студии ЦРБ готовится сборник аудиокниг по трем главам Элиады «Легенда Хангаласского улуса». Проводятся съемки видеоочерков по экспонатам библиотеки музея села Чкалово. В электронную библиотеку Хангаласской МЦБС внесены изданные труды Гаврила Васильевича, редкие этнографические издания, созданы отдельные тематические коллекции. Хангалас, благодаря Элиаде Ксенофонтова, край интересных и прекрасных легенд. Предания слагали люди, создавая единую культурную сокровищницу, и каждая легенда Элиады сюжетно и территориально привязана к каждому туристическому объекту Улуса. Хангаласский улус называют туристической меккой Якутии, ведь сюда приезжают сотни туристов. Все они горят желанием увидеть визитную карточку района, Ленские столбы, объект всемирного наследия ЮНЕСКО, посетить самый северный в мире зоопарк Ортодойду и перенестись на 1000 лет назад и увидеть уникальный бинарий на Средней Лене. Загадки и тайны прошлого придают нашей земле особую привлекательность. Хангаласский улус владеет обширным историческим пластом. Здесь огромное количество наскальных рисунков и артефактов. Отсюда, по гипотезам некоторых ученых, берет начало история человечества. На стоянке древнего человека Деринурях были найдены древнейшие орудия труда на Земле, которые использовались от 2 до 2,5 миллионов лет назад. Из Хангаласской земли берет начало весь народ Саха и его богатая мифология. Здесь жил Тыгын-Дархан, военный предводитель якутов, культовая фигура, чей образ лег в основу многих якутских сказаний. Легенды про Тыгына являются неотъемлемой составляющей частью туристского брендинга района, привлекая путешественников и формируя позитивный настрой. Это часть национального фольклора. Школа юных экскурсоводов, второй блок нашего проекта, призван показать и рассказать туристам на основе исторических документов, трудов ученых, памятников устного народного творчества не только о популярных сегодня туристических объектах, но и открыть новые места посещений, связанные с легендами и сказаниями Хангаласской земли. Мы готовы создать все необходимые материалы, обучить школьников и студентов, курировать юных гидов, тем самым воспитывать в молодых людях любовь к родному краю, поддерживать интерес к наукам и сподвигать юных к новым открытиям. В Хангаласском районе летают не только орлы. Здесь давно свои гнезда свили клубы дельтапланеристов и парапланеристов Якутии. Воздушные просторы района всегда рады туристам. Помимо дела, экстремалы полюбили и горы, которые растянуты по всему району. Старое ямщицкое село Иркутско-Покровского тракта Еланка манит скалолазов, а также просто любителей объединиться с природой. Зимой туристы выбирают для воскресных выходов горнолыжный комплекс в селе Дегтю, спортивно-развлекательные базы долины Аркяни. Нами начата работа с реестром туристических баз по созданию путеводителя по Хангаласской земле, в котором собрана вся необходимая для туриста информация с использованием новых технических возможностей. Хангаласский район – это земля нераскрытых тайн и красивых легенд, место, где мифы и предания витают в воздухе. Прикоснуться к таинственному прошлому этой земли можно с проектом «Легендаристика Элиады» – бренд Хангаласского района. Один из авторов этого ролика Максим Петров. Так, сейчас я попрошу нашу презентацию поставить. Ага. Как вы поняли, этот проект, он объединяет очень много сфер нашего улуса, в том числе образование и туризм. И поскольку мы в библиотеке являемся одними из просветителей, да, населения, то мы очень большое значение этому проекту придаем. И хочу сразу сказать, что этот объект, проект, он обрастает другими маленькими проектами. Очень много направлений. Когда мы начали его реализовывать, очень много новых направлений мы для себя открыли. И вот сейчас начнем, да? Скажу сразу, что авторами проекта у нас являются библиотекарь Сарглана Курчатова. Она заведует отделом маркетинга в Хангаласской центральной районной библиотеке. И сотрудник смарт-библиотеки Аркадий Соломонов. Это вот наши молодые, очень креативные творческие сотрудники. Вот начали зимой съемки. Вот в ролике говорилось о сюжетах, да, о роликах, которые мы готовим по брендированию этих объектов. Съемки проводились у нас уже зимой. Далее будут съемки во все сезоны, чтобы показать всю красоту нашего улуса во все времена года. И вот чуть-чуть остановимся, да, мы уже начали, озвучили те легенды, которые касаются Хангаласского улуса. Наши первые чтецы это были наши коллеги из сферы культуры. И дальше, ага. И сейчас на нашем сайте вы можете уже слышать аудиокниги «18 легенд» о Хангаласском улусе. А дальше, как это все продолжалось, да, вы помните, к Ысыаху наслега рисовали свитки. А свитки, они тоже были по легендам, по книге Элиада. И вот наши коллеги творческие рисуют дальше. И когда мы узнали о том, что вот эти свитки будут на Ысыахе, мы подготовили QR-коды, которые отсылают сразу к той легенде, которая у нас уже озвучена и находится на сайте. И это очень, вот мы посмотрели по сайту, по просмотрам. В день Ысыаха, когда вот эти свитки были выставлены, у нас возросло количество просмотров, прослушивания этих аудиокниг. То есть это как бы напомнило, мы, конечно, рекламировали, давали в СМИ информацию, вот, и все равно же люди немножко подзабывают. А когда вот эти QR-коды появились на свитках, это дало еще, ну, интерес такой появился вот к этим легендам. Далее. Вот как я говорила, проект, он обрастает подробностями, дает вдохновение другим проектам. Наши коллеги подготовили игру викторину Хангалас. Вот у меня, к сожалению, только коробка с собой. Вот такая игра. Здесь 150 карточек с вопросами о Хангала. И они касаются только истории Хангаласского улуса прошлого и настоящего. Например, там есть вопрос, сколько сейчас маджигарских наслегов в нашем улусе? Вот сколько, скажите? Не 5. Все говорят 5, потому что есть 5-й маджигарский наслег, а их 4, потому что 3-го-то нет сейчас. А вот такие интересные вопросы, они все с подковыркой. И когда я играла с детьми своими, у меня сынок сказал: мама, после этой игры хочется погуглить, значит, узнать еще больше. И мы надеемся, что вот эта игра, она сподвигнет наших детей больше узнавать об истории нашего родного улуса. Дальше. Ага, вот первая игра у нас проходила в Актемцах. Авторы нашего проекта Сарглана и Аркадий провели игру для молодежи. Был десант в Актемской наслеге, и тогда игра очень понравилась. Но это был как бы первая такая игра, и оказалось, что некоторые вопросы, они требуют уточнений. И после этого мы еще дорабатывали, то есть вот этот пробный шар он свои результаты тоже дал. Далее. Ага. Вот этот проект тоже, он родился параллельно вместе с легендаристикой, когда мы вот эту легендаристику сделали, вот канву, да, мы подготовили такой проект инфографика. Здесь все наши библиотеки, системы, да, они все участвуют в этом. Мы даем, например, слово берем из произведения и даем его развернутую. Как бы, что это означает? Для детей это очень хорошая штука, для учителей якутского языка, якутской литературы, даже КНРСЯ, чтобы рассказать, ну, довести. И вот даже QR-коды на эту книгу есть, которую можно прочитать. Если заинтересовало слово, а где его найти, то это можно. Это чисто электронный наш проект. Угу. Далее идем. И затем, вот недавно, вы, наверное, знаете, у нас прошла научно-практическая, первая зональная научно-практическая конференция, посвященная Мазары Базекову. Дети подготовили очень хорошие доклады, взрослые у нас выступали, но каждый из исследователей подчеркивал, что материалов мало и они разрознены. Поэтому вот прямо из доклада в доклад некоторые прямо тексты, они повторялись. И чтобы помочь нашим исследователям, это у нас выпуск книжной продукции, мы решили выпустить вот такую небольшую брошюру. Здесь статья Утума Захарова, которая вышла в выпусках журнала в 3-4 выпусках. То есть найти его для исследователя иногда бывает нереально, а хочется же сесть прочитать. В электронном варианте журнал есть, но тоже надо искать. А чтобы исследователям было удобнее, и вообще вот сам материал, он очень интересен, вот кто прочитает, он удивится, здесь очень интересные вещи написаны. Ага. И вот мы выпустили вот эту брошюру, и, кстати, люди очень хорошо ее берут, читают и говорят, что да, это очень удобно. То есть, далее у меня все же, да? Ага, все, теперь можно свет включить. Что, собственно, этим мы хотели сказать, да? Что любой проект, в том числе ваш проект, он может вокруг себя создавать вот такие новые идеи, новые небольшие проекты. И он может развиваться вот таким вот образом. То есть это могут быть и электронные разные ресурсы, это может быть вот такая игра, это могут быть книги, книжная продукция. И этим нужно заниматься, потому что это все остается, ну, как бы материально, да, его можно взять, потрогать, пощупать. И это могут в своей работе учителя использовать. Ну и в библиотеках тоже это все может быть. Ага. Поэтому я желаю, чтобы этот фестиваль не остался просто так, что вот мы провели, сделали скульптуры и все это оставили, а чтобы все это продолжалось, изучалось и вот такими продуктами тоже выходило. Это было бы очень замечательно, и я желаю нам всем успехов в этом деле. Александр Александровна, улахан махтал, кырдьык үчүгэй бай, интэриэһинэй бай. Үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарым фестивальбыт саҕаламмытынан олох бүгүн үөрэн көтөн турабын. Олох били былырын Андрей Анатольевич биһиэхэ задание биэрэригэр олох туох этэ. Кини маннык диэн эппитэ Хаҥаласка Покровскайга буолуо диэбитэ маннык фестиваль. Оны кими били биһини кытта ким барыахтаах этэ. Гермогенов Петр Павлович басыахтаах этэ. Оны бассыбатахтара, оны биһи концепция бассыбат соус диэн хайаабыт аккаастаммыттара, оны буолааны бу Александр Николаевич бэйэтэ кэлэн мин ити проеккытын интэриэһиргээтим, оҥоруохпун баарабын, олоххо киллэриэхпин баарабын диэн тыл эппитэ. Оны бу түргэн баадык биир сыл иһигэр хаста да мунньахтаан, мунньахтаан спонсордары иҥ көрдөөн, оло барытын бэйэтэ тэрийдэ. Ону хаддар эмиэ туох оҕус этэ. Олоххо киирэрэ киирбэтэ эмиэ хаддара саарбахтардаах баа курдук этэ. Мунньахтарбыт барыта үчүгэй баатык ааспатахтара эмиэ этиһии мөккүһүү бөҕө буолар этэ. Хаста да мөҕүллэ-мөҕүллэ син биир туохха олохпу олоххо туохпут киирдэ. Ону бу Сибирскайга барар дьуппутун кэпсээтилэр гынан мин кыратык эбэрим диэн бу Сибирскайга баран биһи соһуйбуппут диэн олох саамай соһуйбуппут. Ынныр ыраас куорат. Олох просто ыраас учумпу куорат. Олох биир да кэмпиэт суутун булбаккын оннук ыраас куорат. Хэп бу баһылыктартан биһи ынырык олох сөхпүппүт туохтан махтаммыппыт. Олох просто ханна да суох баһылык. Владимиров Владимир Андреевич Арноев диэн бурят киһи главалаахтар. Просто олох саллан кэлбиппит ол киһиттэн. Бары өттүгэр бары талааннаах. Хэп. Ону көрөн бар, онно мин ол хаамай сөхпүтүм диэн ырааҕыттан, ону баҕас биһи билигин ити туохчан этэбин, ити туох скульптураларбыт тутулуннахтарына турист бөҕөтө кэлиэҕэ бүн эттилэр быта туристическай туох диэн. Турист бөҕө кэлиэҕэ онно биһи бэлэм буолуохтаахпыт. Онно боллаҕына олох биһи ыраастык туохтук эмиэ көсүөхпүтүн наада хэп. Ол ону биһи 200 жөппөннөр кыайабыт. Биһи урутуккуттан эмиэ били туох нэһилиэкпитин ыраастаан Андрей Тоевич саҕаттан олох чөйдүк тутан олоробут. Онно эссе чөйдүк тутуохтара диэн эрэнэбин. Уонна ити QR-код диэтилэр бутта. Оннук курдук ити хас биирдии скульптураҕа маны туохтар наадалар. Аата суола ким ханнык туох скульптор оҥорбута, уонна QR-кодтаах буолуохтаах. Биһи ол мечтаабытын оннук этэ. Ол QR-кодунан эмиэ биһи саайпытар таххаҕат библиотека киэнэр. Оны ол легендаҕатын барытын кэпсээн кэбиһиэхтээх телефоҥҥа. Ол оннук оҥорор сыаллаах соруктаах этибит. Ону эмиэ дальше оҥоруохпут, толкуйдуохпут. Уонна бу ити туга кэпсээтэ бутта Утум Захаров диэн бу эдэр суруйааччы Маһары диэн бу кэпсээн, уус-уран кэпсээн суруйбут. Ону бу үс Күрүлгэн журналга таххыбыта. Ону били буларга ыарахан диэн этте бутта. Бу Галина Аннаҕа мин задание биэрбитим. Кини биһи муччук оҥоруохтаах этибит бу Маһараны. Ол ол эмиэ биир туох туох ити легендаҕа үһүйээҥҥэ эмиэ туох идея мультик оҥорооһун. Ону ол мультик оҥорорго кини сценарий суруйан биэриэхтээх. Ол иһин бу Галина Аннаҕа мин бүгүн түгэнин туһанан бу сэһэни кэпсээни бу биһи авторы буламмыт көрдөспүппүт эн туоххун бу кэпсээҥин ыламмыт биһи маннык таһаарабыт туо диэбит. Баһаалыста таһаарын диэбитэ. Ону бу сөбүлэһэн туохтаабытыгар бэйэбит таһаардыбыт. Иһимиэ маннык бу сэһэннэри, кэпсээннэри чимииттэн Ильян иин холоро эриэн Самартай туһунан үһүйээннэри миэхэ биэр диир. Эмиэ хуохпут тахана даҕаны. Биир-икки кинигэҕэ эмиэ киһи көрдөөн булан хаартыска түһэрэ түһэрэ ыталаабыппыт. А так маннык кинигэ курдук баар буола эрдэттэн эмиэ биэрэн кэбиһиэхтээх этибит. Ичи кэлэр скульптордарга биһи очоо кинилэр ааҕан-ааҕан үөрэтэн баран кэлиэхтээхтэр этэ. Оннук курдук эрдэттэн уже оҥоһуллуохтаах эбит дии санаатым. Бу маны түгүнүн туһанан мин Галиваннаҕа штолбар бэлэхтиэхпин баарым биир экземпляры. Уонна администрацияҕа Александр Николаевичка уонна музейга Матрена Иннокентьевнаҕа Даша уруйуо диэн эрэним сценарийга. Александра Александровна Рида Иннокентьевна дьэ барҕа махтал, үрдээх үчүгэй интэриэһинэй баайы тугу көрдөрдүлэр слайдары уонна туох презентацияны кырдьык киһи хороҕон билбэт эбит инник үрдээх үчүгэй үлэлэр бөҕөтө бара тураллар эбит онтон билиҥҥи олоххо билиҥҥи кэмҥэ бэйэҕит билэҕит бэйэбит даҕаны оҕолорбут даҕаны телефоҥҥа оттон олороллор телефоҥҥа олороллор онтон ити билигин статистика да көрдөрүнэн хаһыат ааҕааччы даҕаны кинигэ да ааҕааччы аҕыйаан иһэллэр ол иһин ити билигин барыта бу цифровизацияҕа олоҕураммыт телефоннарга хайааммыт киллэрэммит кырдьык бу оҕолорбутун онно тардаммыт онно үөрэтэммит ону ордук көрүөхтэрэ маны үрдүк истиэхтэрэ диэн ити өрдөөх үчүгэй направлениены оҥорбуттар. Уонна оттон ити бренд объектов диэҥҥэ ити үчүгэй баайтык мин иһиттибит холоро ханна баар ити мин киһилээх хайатыгар сылдьарбар холоро основном дьон эмиэ бу таастары номох оҥороннор дьол тааһа диэн таптал тааһа диэн харчы тааһа диэн олоҥхо тааһа диэн Оннуктарга дьон кырдьык ол номохторго итэҕэйэннэр онно сыстаннар, энергия ылаллар, энергия биэрэллэр. Ол курдук биһиги ити үчүгэй баайтык ити Рина Никитьевна бу Самартай туһунан бары бииргэ холбооммут үһүйээни үчүгэй баайтык инник оҥорорбут буоллар кырдьык бары да нэһилиэктэргэ туһалаах буолла диибин. Оннуттан хас биирдии олорбут төрдүлээх киһиэхэ даҕаны мин санаабар бэйэтин историятын төрдүн үөрэтэригэр сүрдээх үчүгэй буолуо диэн. Туонна тылы биэриэхпин баҕарабын манна биир дойдулаахпытыгар Галина Ивановна Иванова. Баһаалыста. Үтүө мааны дьоһун уонна оттон туох диэххэ сөбүй дьоһун уонна дириҥ суолталаах күнүнэн Бука барыгытын бу бүгүн кэлэн кыттыһан олорор дьоммун-сэргэбин эҕэрдэлиибин. Оннуттан мин буолла туох диэн бу Самартай улууһун дойду сурахтаах алаас ааттаах диэн этэллэрбит да ол аата буоллаҕына бу дойду дьонунан-сэргэтинэн, айылҕатынан бэйэтэ биллиэхтээх, көстүөхтээх диэн ити тыл былыр-былыргаттан биһи өбүгэлэрбит саҕаттан кэлбит этии дии саныыбын. Ол курдук оттон мин буоллаҕына бүгүн туох дии санаатым. Наһаа элбэҕи куоттарбыт эбиппит һэ. Ото куоттарбыт эбиппит то этэргин били бу хойут дьэ туохтаатыбыт чи урукку өбүгэлэрбитин, төрүттэрбитин, бу дойдубутун, сирбитин-уоппутун билиэхпитин наада диэн бу кэнники дьэ били өйдөнөн курдук ордук хайынна итинник. Ол иһин буоллаҕына били урут туруккаттан биһи төрдүбүтүн, ууспутун билэр дьоммутун оттон билигин уохтар буолла. Ол иһин ити үһүйээн быһыытынан эрэ билэбит уонна бу тэрээһиҥҥэ эдэр ыччаппыт өссө кыттыспыта эбитэ буоллар дии саныыбын. Отто биһи эмиэ бу хоторунан сааһырар дьоммут, ол иһин буоллаҕына ити били маҕан этэн аһарбыкка курдук свиток оҥорорго дьиэ кэргэн барыта били историяны билбитэ эҥин диэн сөп. Онно буоллаттан аҕыйах эрэ киһи кыттыһар буоллаа дии. Ой, онтон бу маннык туох этэй? Оҕону иитэр дьоннор игин кыттыспыттара буоллар үрдээ үчүгэй буолуо эбит дии санаатым. Уонна бу бүгүн мин эһиннигитигэр этиэхпин баҕарабын. Ээ, оттон туох диэн кэпсээри кэлэн турбутум иһэ. Самартай бу биһи хочобутугар оттон уруу туруккаттан били сэһэн боло Хуруйбутунан Омоҕой Эллэй кэлиэн иннигэр даҕаны сахалар олорбуттар эбит диэн этэллэр эбит. Уһун ньолоҕор сирэйдээх уонна синньигэс бииллээх, синньигэс быакагар бииллээх уонна чупчугур таастаах өттүктээх дьоннор эмиэ сахалар диэн ааттанан олорбуттар диэн хоруйбут эбит. Ол иһин буоллаҕына биһи төрдүбүт ууспут ити сабаҕалаан көрдөхпүтүнэ били бары биир төрүттээхпит уустаахпыт диэнэн хананабыт хананар курдукпут. Онтон буоллаҕына бу мин бүгүн ити кэпсээри турабын диэн хаста да эттим. Мин убайым баар этэ Ефремов Владимир Петрович диэн кини буоллаҕына оттон бэйэтэ эмиэ улахан били туох да учуонай да, туох да историк да, филолог да оннук буолбатах этэ эрээри, ис-иһиттэн, оҕо эрдэҕиттэн сүрдээҕин били кырдьаҕастар кэпсээннэрин тиһэн истэр уонна кып-кыра эрдэҕинээҕитин өйдүүр этэ. Биһи эһэбит Петр Кузьмич уус тимир ууһа этэ туох кини буоллаҕына урут мин өйдүүр этим ээ балтараа хаастаахпын билэ өйдүүбүн диир этэ кини хөп Амма Лээгититтэн төрүттээх кини ону балтараа хаастаахпын өйдүүбүн диир этэ ол курдук ол убайым эмиэ кып-кыра эрдэҕиттэн холобура убайдара атын кини хаастыы оҕолор наар били оҕолору кытта оонньуу таһырдьа иһирдьэ хонууга күөххэ сылдьар буоллахтарына кини наар эһэтин батыһар идэлээх эбит уонна ол эһэтин батыһа сылдьан бэйэтэ мэник баҕайы эбит ол да буоллар били сылдьан эрэ дьон кырдьаҕас дьон кэпсэтэрин тоҕо эрэ кини интириэһиргээн истэр эбит уонна ол эһэбит биһиги хос эһэбит буоллаҕа дии Пахомов Наум Степанович диэн эмиэ биир арый ураты соҕус билиилээх, көрүүлээх, саҥалаах-иҥэлээх киһи кини кэпсээнин ол урут-урукку били дьоннор тустарынан истэн хаалбытын бу манна паапкаҕа сүрдээх элбэҕи тиспит. Ону мин буоллаҕына бу Самартай Самартай да буотах бу Дьөппөн дьонун туһунан били бүгүн эһиэхэ мантан кэпсиэм дуу диэн санаабытым, ону бириэмэбит ыгым баҕайы быһылаах сөп. Ол иһин буоллаҕына оттон маннык дьоннор бааллар эбит, кини маннык ахтан аһарбыт диэммин этиэхпин эрэ сөп буолла быһылаах дии. Ол курдук үрүҥнээх уола күүстээх күүстээх диэн Степанов Гаврила Хабырылла оҕото Сергей туһунан номох баар эбит сөп. Ити буоллаҕына кини Лээги нэһилиэгэр төрөөн үөскээн баран бу 18 эрэ 17 саастааҕар сылдьар уол оҕо куобахтыы тыаҕа тахсан баран били кырдьаҕаска түбэспит. Ол кырдьаҕаска түбэһэн баран олох быһаҕа да туга да суох эбит уонна кыһыл илиитинэн тэбис-тэҥнээхтик балай эмэ били киирсэн оккуһан баран оттон кыайан туохтаабатах буолла тулуһаахтаабатах буолла ити үлүгэр адьырҕаҕа ол кини аҕата буоллаҕына ити ол оҕото суох буолбутун кэннэ дьэ бу Дьөппөн иһиригэр көһөн кэлэн Илин Хаҥалас Чаппараайтыгар көһөн кэлбит эбит уонна буоллаҕына Бүүтэҥэ үрэҕин салаата ити Куудагы эҥин Куудагыттан тахсар Сарбай диэн үрэх үрдүк тумулугар көһөн кэлэн олохсуйбут. Бу кини буоллаҕына киниттэн буоллаҕына уол оҕолор төрөөбүттэр эмиэ Дыадаан Силип Ньуучча Ньукулай диэн бу буоллаҕына аһа олус күүстээх дьоннор диэн сөп. Онно маннык кини үчүгэй баайытык суруйар. Ол күүстээх дьоннор дьэ туох күүстэрин ханан тугунан биллэрбиттэрин туһунан суруйар сөп. Ол онно буоллаҕына эмиэ бу ол эһэбит Наум Степанович эрэ кэпсээһиниттэн буолбатах, өссө үчүгэй баайытык холобур биэрэн сөп түбэһэр эбит, кини эмиэ кэпсээбит эбит диэн бу манна ол Буордуйа орто уола Ньуучча Ньукулай туһунан, Дыадаан Силип туһунан уонна буоллаҕына Ника уола Миитэ диэн ити билигин Леонтьев Дмитрийдаах Леонтьевтар эһэлэрэ дии. Ол кини төрдүлэрэ эбит сөп. Манна ону үчүгэй баайдык барыта манна ханнык быһыыга-майгыга түбэлтэлэрин игин хоруйан кэпсиир бэйэтэ маннык аахтаххына кинигэ курдук. Уонна бэйэтэ үчүгэй баайдык маннык туохтаан иһэр анализтаан иһэр сөп, арааһа оннук буолуо, ол иһин маннык буолуо диэн бэйэтэ маннык кинигэ кэпсээнин курдук. Бу үһүйээннэр Ньуучча Ньукулай туһунан номох кэпсээннэр манна бааллар. Марков Николай Степанович Бообус туһунан диэн баар. Уонна буоллаҕына Сахаарка диэн эмиэ бэрт дьикти киһи олоро сылдьыбыт эбит. Ол кини Сахаарка били мүччүргэннээх ырыалары диэбит курдук эмиэ хуруйталаан ээ манна элбэҕи элбэҕи хуруйбут суорумньуһуттааһына диэн Сахаарка ытыкка оттооһуна, куудагыга моһуогуруута, кычыллыыр уус төрдө ууһа, кычыллыыр уус туһунан баар аһаа Ондооһоп Уйбаан Иванов Иван диэн баар уонна буоллаҕына манна ити Болуот Сэмэн диэн баар уонна былыргы олох күлүк көстүүлэрэ диэн манна буолбут түбэлтэлэри кини суруйталаабыт өссө араас түбэлтэлэр бааллар. Онтон бу холобура бу түктүйэлээх мас туһунан түргэн баайтык кэпсиибин да интириэһинэй. Состокуолга хатыҥ түбэҕэ биһигини кытары Мордовской Ипатий Алексеевич улахан дьиэ кэргэни ыаллыы олорбута. Мордовскойдар төрүттэрэ хатыҥ түбэҕэ уутуйан олорбуттара үһү. Онон Мытаах оҕонньор кинилэр быһа төрүттэрэ буолуон сөп курдук. Иккис Дьөппөн олохтоохторо дьиэ кэргэн аҕатын Ииппээн диэн ааттыыллара, кэргэнэ Анна Спиридоновна Скрябина-Мордовская. Кинилэр биһиги дьоммутуттан лаппа аҕа саастаахтара, улахан уоллара Уйбаан биһиги Хатыҥ Түбэҕэ олордохпутуна 1956 сыллаахха аармыйаттан кэлбитэ. Оччотугар кырата 1935 сыллаах төрүөх буолар. Онтон Балыгыай Гена Мила Киэсэ кэлэллэр 1957 сыллаахха Үөһээ Кэриэй дьиэтигэр кыстаабыттара. Эһэлэрэ Моомо Өлөксөйдөөх иккис Дьөппөҥҥө олороллоро. Уйбааннаах Балыгыай эһэлэрин аахха олорбуттара быһыылаах, тоҕо эрэ мин көрбөт этим. Ол сыл Милкалыын нулевой класс диэн били былыр баар эбит сөп. Ол онно бииргэ киирэн үөрэммиппит, арыт эһээтэ кыһын тымныыга атынан оскуолаҕа илдьэрэ, арыт түбэһэн олорсон барсар буоларым. Ол иһин эһэлэрин хайдах эрэ кинилэргэ кыстаабыт курдук өйдөбүл хаалан хаалбыт. Арааһа билигин санаатахпына, кыһын тымныйдарга Мила эһэтин аахха олорбут быһыылаах. Аһаа, чэ, итинник ол ол дьылыгар күһүнүгэр ииппээн Тээккээни диэн Бүүтэҥэ үрэх тоҕойугар чугас бырааҥҥа дьиэ маһа кэрдибит. Былыр туох тиэхиньикэтэ кэлиэй бэккээлээтэҕинэ ыҥыыр атынан сылдьыбыт буолуохтаах. Хас да күн кэрдибитэ буолуо урут холкуос өрөбүл уоппуска диэн суоҕа ким хайдах быыс буларынан бэйэтин хаһаайыстыбатын бараммат түбүгүн бэйэтэ хайдах сатыырынан быыс-арыт буолунан үмүрүтүнэрэ. Үксүн сарсыарда эрдэлээн түүнүн хойутаан түбүгүрэллэрэ. Арай биирдэ куолутунан маһын кэрдэн дьиэтигэр кэлбит. Дьиэтин аанын арыйаат, боруогун атыллаан иһирдьэ үктэнээтин кытары, сыгынньахтанар да бокуой биэрбэккэ, Ааныһа, кэргэнэ мэнэрийэн ыһыллан турбут. Ааныс айылҕаттан бэриллибит аҕыйах саҥалаах, баара-суоҕа биллибэт, сытыары сымнаҕас майгылаах этэ. Хаһан да оҕолорун мөҕөрүн дэтэрин истибэтэҕим, мөхпөт да этэ, ол иһин кинилэртэн арахпат буоларым. Ааныс киһи үөйбэтэҕин-ахтыбатаҕын барытын туойбут, сотору дьэ һуу диэн өйө кэлэн тохтообут. Бүтүннүү уу билик, ойбонтон уулаабыт сылгы курдук уҥуох-уҥуохтара халыр босхо барбыттар. Туох да саҥата-иҥэтэ суох баран оронугар сытынан кэбиспит. Ииппээн өйдөөн хаалбытынан уһун үйэлэргэ сытар дьиэбин-уоппун бурайдыгыт, эһиги да иэримэ дьиэҕит күөх торҕо буруота сабыллыа дэппит үһү. Ииппээниҥ оччолорго саастаах киһи, түүн сүгүн утуйбатах, ону-маны эргитэ санаан, сарсыныгар туран мас кэрдибит, кэрдибит сиригэр тахсыбыт, бэҕэһээ кэрдибит мастарын кэрийэ сылдьан кичэйин хаста да төхтүрүйэн көрбүт. Арай онно биир маска былыргы ойуун түктүйэтэ баар үһү. Ииппээн барахсан сүөм түһэн аат эрэ харата айаннаан дьиэтигэр төннүбүт. Көр ол кэнниттэн биир сыл быысаһан Ааныс орто хотунаан Геналыын өлөөхтөөбүттэр. Ааныс хаһан да ыалдьыбат доруобуйата үчүгэй, доруобуйата үчүгэй курдук этэ. Гена ол күһүн иһэ улаатан хаалбыт этэ. Ону биһиги акаарылар Гена баай-баай курдук улахан истэммит диэн күлүү оҥосторбут. Кини Милка биһигиттэн үс-түөрт сыл аҕа этэ. Онтубут быара ыалдьан кыһын борто туруу бараан дойдуттан оҕо сааһыгар бараахтаабыта. Ол курдук илэ этиппит курдук буолан тахсар. Ону билиҥҥи дьон туох диирэ буолла? Бу дьиҥ-чахчы олоххо буолбут түбэлтэ эбэтэр түбэспиччэ оччо түбэспитэ оччо эбитэ дуу, туох да билбэт. Ону кэмниэ кэнэҕэс хомнуо хойут баар-суох истиҥ дьонум диэн аҕалаах ийэбэр кэпсээбиттин дьоннорбут туора дьон суоҕар хаһан эмэ ахтан ааһар буолалларын истэрим. Ол онно ииппээн барахсан бэйэтин буруйданар үһү. Иэгэйэр икки атахтаах бороҥ саха урааҥхай кыыл-сүөл курдук хаһан иннин-кэннин манаммыта баарай, иннин хоту сылдьар буолаахтаатаҕа. Оччолорго саха иичээннэрин көрбүөччүлэрин айылҕаттан айдарыылаахтарын муҥутуур кытаанахтык хам баттаабыт кэмнэрэ этэ буоллаҕа диэн. Дьэ итинник хас да түбэлтэни хоруйбут туу курдук киһи диэн эмиэ бу дьикти баҕайы баар сөп. Манна буоллаҕына эмиэ ким Дэлбиргэ Номун Александров Ньукулай Дэлбиргэ ойуун диэн баар эбит ити Владимир Ивановичтаах эһэлэрэ. Ол кинилэр буоллаҕына баран иһэн арай ол биһи эһэбитин Номууну кытта баран иһэн суолга көрдөхтөрүнэ олох санна суох туу курдук улахан баҕайы хара киһи иһэр үһү. Ону ол киһини буоллаҕына то көрөн дьиктиргээтэхтэрэ ди. Ону ол биһи эһэбит хорсун хоодуох баҕайы үһү, онно этэр үһү. Баран быһаҕынан иһин хайатардыахха диир буоллаа дии. Ону ээ һоох диэн ол ойууна буолумматах. Ону тумнан атын сиринэн туораабыттар ол киһилэр ханна эрэ оттон хайа эрэ хуолунан барбыт. Ону да туох эрэ үчүгэй буолумаары гынна диэн сэрэйбиттэр. Ол кэнниттэн буоллаҕына ол диэкки барбыт дьоно эмиэ били дьоннору куһаҕан буолбуттар диэх курдук. Ол оннук игин үһүйээн үһүйээннэри үчүгэйбээтик бу убайым мунньубут. Оннуттан өссө туох уустар тустарынан игин ону буоллаҕына бу наһаа элбэх маннык паапкалаах ыалай маннык хоппоннон ону мин сааһылыахтаах этим оннуттан ол убайым хас эмит сыл үлэлээбит үлэтин мунньан, дьаптайан тугу эрэ оҥорон таһаарбыт киһи диэн баҕалаахпын. Күн холо буоламмын, күн соло биирдэ эмитэ буолларбын. Уонна ити ити эмиэ бэйэм баҕарарым курдук бу аҥардас бу фестивальбыт дьиҥэ ис хоһооно сүрдээх киэҥ дии. Сүрдээх, сүрдээх киэҥ ити биэс эрэ киһиннэн дьиҥэ муҥурдаммат үлэ буолла дии ити биэс бу, бу оҥоро сылдьалларынан. Онон буолла этиэхпин баҕарабын бу фестивальбыт барыытынан бу проект туоҕунан ис хоһоонунан сүрдээх үчүгэй маннык туох эрэ бэчээт оҥорон таһаарар буоллар диэн харгылаана эмиэнэмнэни оннукка үлэлэһиэххэ эҥин диэн отто хайыам этэ Матрена Иннокентьевна диэн то бэйэм баҕа санаабын этэбин. Уонна оттон үчүгэй баайтык били өбүгэттэн өбүгэттэн отто биһи силистэнэбит, мутуктанабыт, өбүгэттэн тирэхтэнэбит. Ол иһин оттон оҕолорбутугар киэҥник тарҕатыахха наада. Чэ, махтал. Галина Ивановна, махтал интириэһинэй кэпсээҥҥэр. Оттон ити сөпкө таарыйдын, холобура бу маннык тэрээһиннэргэ оскуола салайааччылара, оҕо уһуйааннарын салайааччылара, история учууталлара, краеведтар кыттыһаллара буолан наһаа үчүгэй буолуо этэ. Холобура оннооҕор бу биһиги убайбыт Владимир Петрович ити үрдээх элбэх ахтыылары эмиэ суруйбут. Ол курдук оттон ити эмиэ үһүйээннэргэ кэпсээн Ахтан ааһар буоллаха айылҕалаах дьоннорбут эмиэ манна олорон ааспыт дьоннор элбэхтэр. Ол курдук бүтэһик киэбитинэн 70 сылларга дүгүрүн туппутунан оттон биһиги биир хаамыы ытыктыыр кырдьаҕаспыт Ойуун Дьөгүөр буолар. Онуттан билигин кини таҥаһа саба барыта СПФУ музейыгар билигин баар. Уола Намыл кыра уола Нөмөгөй олорор. Онтон ити илээгилэри ахтар буоллахына бу илээгилэр Аммаҕа көһөллөрүгэр үксүлэрэ айылҕалаах дьонноро бу биһи диэки киирбиттэр. Ити кинигэ барыта эмиэ суруллан турар. Онно кинигэҕэ буоллаҕына уонна ити нуочаҕа туһунан наһаа үчүгэй номохтоохтор. Ону эмиэттэн көрөргүт истэргит буолан наһаа үчүгэй буолуо Ол курдук айылҕалаах дьоннорбутунан, уустарбытынан уоннаттан бу урууну уһуругу эмиэ дьоммут ааҕа сылдьыбыттар, сүгүрүйэ сылдьыбыттар. Манна буоллаҕына мин ити триумфка үлэлиирим быһыытынан хас сыл аайы шаг будущее көрөбүн, оннуттан атын улуустар, уустар туһунан үрдээх элбэх теманы оҕолор көмүскүүллэр, оннута киһи эмиэттэн бэйэбит өттүбүтүттэн эмиэ кэтэһэбит. Оннуттан манна биһи түмсүү тэрийиэхпититтэн бу өбүгэбитигэр дойдуга Дархаҥа памятник туруоруохха диэммит оттон хылай түмсэммит кэпсэтэбит, оттон иһин чугаһаан эрэр быһыылаах. Үлэни хамнаһыттан быйыл Александр Николаевич оттон эмиэ бэйэтэ күүскэ ылынна. Өбүгэбитигэр ити баран истэххэ туруук хайаҕа таххааһыҥҥа уҥа өттүгэр ити Передепен диэки баран истэххэ сир бэлэмнээн турабыт. Туристар кэлэ бара бары үгүрүйэллэрин курдук. Тоҕусеннан оттон биһи хирбит уоппут ытык сир диэн биһиги бу оҕолорго даҕаны уонна бу кэлэр туристарга даҕаны барылары кинигэлээн даҕаны уонна памятниктаан да оҥорбут наһаа үчүгэй буолута. Таманда биһиэхэ эмиэ ыалдьыттыы олорор биһиги эмиэ чугас нэһилиэкпит аймахтарбыт олорорыгар Хачыкаат нэһилиэгин баһылыга Ирина Викторовна Волкина баһаалыста тылла биэриэххэ. Хаамыы опыттаах глава дииллэр. Хаамыы опыттаах главата. Тентен да туран этиэххэ Микрофону майгыны бер. Үтүө күнүнэн массабылаах манна мунньустубут нэһилиэктэр представителлэрэ Хачыкаат нэһилиэгиттэн итии истиҥ эҕэрдэ. Ну то бу бу маннык биһини муста диэхпин баҕарабын бу наһаа үчүгэй бу фестиваль бетонных скульптур ити эгиданан бу маннык туох круглый стол таҕыста. Онон буллаҕаныттан бүгүн элбэх кэпсээннэри иһиттим. Ити туохтары бу туох диэн дии народ без истории обречен на гибель диэн дибит да эне дииллэр или туох диэни народ без истории туох диэни не народ буолбатах и не имеет будущего диэн дии ол иһин ото үчүгэй баҕайы онон хас биирдии бу хамыртай хочотун нэһилиэктэрэ бары кинигэлээхтэр туох баар кинигэтин иһигэр барыта номох үһүйээннэрэ дьонноро сэргэлэрэ барыта уһуруллан турар онон бүгүҥҥү биһиги круглый столбут үһүйээн диэн дибит да онон Бүгүн араас ити родословнай да туһунан төрүччү туһунан кэпсэтилиннэ, история туһунан барыта ол аатыттан хас биирдии ити родословнайынан билигин күүскэ Афанасий Семенович Владимиров дьарыктана сылдьар, хоторута хотору хотору съезд буолаары турар, онно бу төрүччү туһунан кэпсээбит дьоннор баран кыттыыны ылаллара буоллар нэһилиэктэртэн наһаа үчүгэй буолуо этэ. Олох күүскэ билигин хайаата дии үлэлээтэ итинник онутун мин биири этиэхпин баҕарам 15 сыл анараа өттүгэр биһиэхэ Михаил Ефимович Николаев биһиги бастакы президеммит Хачыкаакка кэлээдьибитэ оннотон биһиги хаама сылдьаммыт Хачыкаат устун хаама сылдьаммыт кэпсэппиппит онно этэр Булууска игин сылдьыппыт онно кинэппитэ. Онтукабыт билигин 15 сыл кэнниттэн биирдэ таҕыста быһыылаах биһиэхэ, потому что биһиги Михаил Ефимович наһаа өйдөөх, инникини көрөр эппитэ. Эһи үһүйээҥҥитин оҥоруоххутун наада диэбитэ сөп. Уонна манна дьону кэлэр, дьон кэлэр буоллаҕына үһүйээннэргитин сөргүтэҥҥит барыта легенда Хайыахтааххыт, оҥоруохтааххыт чирсеп. Легенда только эһиги, но абааһылары игин буолбатах чирсеп. Народ атын дьоннор игин атын сиртэн кэлиэхтэр, ону кутталлаах баайы ол онно туох эрэ манна ким эрэ хайаабыт, онно бардаххына үчүгэй үһүйээннэри толкуйдааҥҥыт дьоннору привлекайдыхтааххыт бу сиргитиэр дойдутугар диэн сөп. Онон буллаҕына бастакы бүгүҥҥү бу таас оҥоһуктар именно үһүйээннэринэн оҥоһулунна диэтигитти Александр Николаевич ди. Аха, онон, наверное, ити онон дьоннор кэллэхтэринэ кэпсиир буоллаххыт үчүгэй баҕайы бу мантан бу маннык диэн кэпсээтэххитинэ дьон кэлэн элбэх туристар сылдьыахтара. Ону Михаил Ефимович олох өтө көрөн биһи, конечно, хойутаан 15 сыл кэнниттэн биирдэ хаҕалаан, но это не поздно, барыта не поздно, барыта кэмигэр, бириэмэтигэр кэллэҕэ дибит да. Ол аата биһиги өйбүт санаабыт уже сааһыланан кэлбитэ наһаа үчүгэй. Махтал маннык тугу ыыппыккыт. Оны өссө даҕаны Хаҥалас улууһугар бара турара бу нэһилиэктэринэн игин үчүгэй. Биһиги үһүйээннэрбит тустарынан этэр буоллахытына, үһүйээннэри биһиэхэ Гаврил Михайлович Герасимов хомуйбута, олох уруу туруккаттан кини бииргэ төрөөбүт убайын уола Владимир Мартынович баар, кини билин эмиэ бэйэтэ кэпсиэҕэ, Михаил Гаврил Михайлович элбэҕи кэпсээбит буолуохтаах. Мин билэрбинэн үһүйээн Хачыкаат үрдүтүгэр ити биһиги улаханнык күүскэ билэбит диэн биэстээх бочооҕу билэбит. Онон буллаҕына турнирдары ыытабыт. Бэбиэһи уҥуоҕа диэн били олох иннэ же миэстэлээхпит, онно били былыргылыы били ойуун кыыһа кыыһа маннык көмүллүбүтэ итиннэ наһаа историческай баҕайы туохтар бааллар. Оннуттан мин билэрбинэн туох Кулуба берега диэн бар биһиэхэ. Кулуба берегин бары билэҕитчи. Ону, например, ону мен легенда оҥорон баһылыктар, например, улуус баһылыга талыллар күнүгэр, например, ити таптал тааһа диигит, күүс биэрэр тааһа ди, ол кулуба биэрэгэр кэлэн тугу эрэ гынаннар маннык биһиги аха Хаҥалас улууһун маннык сайыннарабыт диэн именно Хачыкаат нэһилиэгэр кулуба эрэ биэригэ бар хэп. Мин бастакы били кырдьык этэбин талылларбар онно баран турбутум туохха баһылыктыыр буоларбар сеп. Онон ол кэнтэн, конечно, мээнэ сылдьыбаппын, но рядышком оннук улуус баһылыктара онно бараннар сүгүрүйэн бу эмиэ историялаах ол кулуба тоҕо кулуба биэригэ онно кулуба туран маннык ырааҕы көрөн туох эрэ били сэрии дьоннор кэлэллэр инигин оттон көрөр игин эбит үөһээ баҕайы турар эбит ол сир. Онтон оннук курдук легенда оҥорон, например, буолуон сөп буоллаҕа дии итинник хэп. Уонна буоллаҕына булууска билин биһиги наһаа элбэх киһи ыдьар булууска, онно эмиэ үһүйээн курдук кэпсииллэринэн эмээхиннээх оҕонньор бааллар дииллэр этэ хэп. Оннуттан наһаа тыаһаатахтарына уһаатахтарына дьон кэлэллэригэр кыыһыраллар игин диэннэр бааллар этэ. Ону да, конечно, Михаил Фомич инньэ диэбит, инньэ диэн куһаҕан тугу үһүйээни оҥоруман диэбит оччолорго. Но ол гынан баран кыратык да буоллар дьон-сэргэ кэлэллэрин били наһаа тыастаахтык, уустаахтык сылдьалларын тохтотор курдук эмиэ оннук кэпсээни эмиэ кэпсэтиэххэ. Наһаа били шоу программа буолбата былыргы сири убаастыыр. Биһи, например, бу Хамартай сыһыытын дьоно мээнэ булууска сылдьыбаппыт. Дьоммут кэллэҕинэ сылга биирдэ баран кэлэбит дии. А так кэлии дьоннор наһаа сылдьаллар дибит да маннык тугун ну таһыртыннар гынан баран сиэрдээхтик туомнаахтык киһи сылдьан хонук оҥорбокко онно ырыа тойук игин свадьба бырааһынньык ыыппат курдук гынатын сиэрдээх туомнаахтык сылдьан баран кэлэн мууһу көрөн дойдуну салгыны туохтаан эҕэрийэн ити туохче сосновай бор диэн аһаа ыраас игин дьигинэн Михаил Ефимович бээтин эмиэ мечтата баар этэ булууска туох эрэ маннык наһаа үчүгэй салгыннаах диэн кини эппитэ манна туох эрэ медицинскэй центр курдук ханан эрэ итинэн оҥорон били космонавтар сүүрбэ икки хонук 21 хонугунан реабилитация бара ханна бараллар этэ Иркутскайга ханнык эрэ областька ханнык эрэ бараллар диэ ол курдук. Аха, или Алтайский край. Аҕыйах хонугунан билим космостан түһэн бараннар реабилитациятын барар сирдэрэ бааллар эбит. Ол курдук оҥоруохха наада диэн кини эмиэ этэн турардаах ити булууһу ол курдук айылҕалаах салгына игин диэн. Вот оннук курдук эмиэ үлэлиэхпитин наада диэн сөп. Онутун түмүкпэр этиэхпин баҕарам бу бүгүҥҥү. Ити үһүйээннэр тустарынан кэпсэтии таах хаалбатын курдук гына эмиэ кинигэ кинигэнэн маннык арахсыбатын курдук гына биир туох эрэ оттон совместный Хамартай үһүйээннэрэ диэн тугу оҥорон уонна оттон туристическай маршрут курдук оҥоһуллан именно билигин биһиги инникибит только туризм эрэ диэн этэбитчибит да улахан производствобыт игин хуох гынан баран дьоммут-сэргэбит туризмынан сайыннаҕына эрэ буолуон сөп диэн ханыыбыт. Онотон ол кинигэни били бэлэх уунан кэпсээн аһаа распространение гынан бартын оннук үлэлиэхпитин оччоҕуна бу круглый стол түмүгүнэн ити үһүйээннэри билин аҕыйах кэпсэнилиннэ, конечно, үһүйээннэр элбэҕи хомуйан үлэлээн аха вот аха Ону ити итинник тугунан Таатта улуустарын аһаа үчүйдүк дьарыгылаллар, конечно, эмиэ ити атын куораттарга эрэ буолбакка бэйэбит ыаллыы олорор улуустарбытыгар сылдьан эмиэ үөрэниэхпитин наада. Таатталар хассын биһиэхэ Дьохсоҕон нэһилиэктэрэ оҕолор ити историятын Барашков, Кулаковскай туһунан историятыларын үөрэппиттэрэ ырааппыт эбит. Хассын кэлэннэр бу туох диэн Кулаковскай сырыыта диэн туоҕунан үчүгэй баҕайы проекторынан кэлэн дойдуну хачкааты кэлэн көрүөхтээхтэр. Оннутун эмиэ көрдөрөрбүт аҕыйах гынан баран хинтун көрдөрүөхпүт. Били олоро сылдьыбыт сирдэригэр Барашков, Кулаковскай, Барашков уһаайбатыгар биһи эмиэ бэлиэ знактары игин туруордулааппыт улахан үчүгэй баҕайы. Онно сквер ону игин көрдөрүөхпүт ол оҕолорго. Онон ол курдук атын улуустартан эмиэ үөрэнэ. Ити хахалыы баҕайы улуустар бааллар диэти Чурапчы да буоллун, Таатта да буоллун, онтон эмиэ үөрэтиэхпитин наада дии саныыбын. Хэп, махтал. Инник курдук уонна барыгытар өссө күүскэ үлэлииргитигэр. Ирина Викторовнаҕа барҕа махтал буоллун. Ити үчүгэй баайты ханаалар этте. Итиннэ буоллаҕына маннык диэн ити өйдөөн хааллым. Холобура биһиги бу туризмы хайыннара буоллахпытына бука сирдэрбитин эмиэ бэлэмниэхпитин наада буолара буолуо. Холобура ити биһиги ити Еланка диэн оҕолорбутун ити сбордубут. Ол онно буоллаҕына дьон-сэргэ ити дальневосточный тугунан гектарынан игин элбэх дьоннор ыллылар хирбөҕөтүн ону ити кэнники тохтотоон иммөтү буолан эрэ. Ол иһин буоллаҕына бу хирдэрбитин биһи миэхэдэрэ бэлэмниэхпитин наада. Тугунна тылы биэрэбит Владимир Мартыновичка Герасимовка. Үтө күннэн ыалдьыттар уонна бастаан туран нэһилиэк баһылыгар Александр Николаевичка уонна бу маннык үчүгэй тэрээһини тэрийбитэ. Бу мин урут-урукката ханаабыт санаам. Бу илин эҥээр хаҥас суун илин эҥээртэ бу хамарта толо үөрэтиллибэккэ турар диэн эптэ. Ити арҕааҥ эр чикснугунту хааттан аллахай үөрэтиллэн хаһыллан игиннэн дебүттэ де яха курдук махиммирти киэҥ дойду салааннаах киэҥи салааннаах химмир була тураллар. Оны Максим Амосович эмиэ үчүгэй баҕайы тугу тэрийбит эбит. Дьэ уһуктан эрэбит диэх ханаада хатты. Ити наһаа бэт дьыала буолла. Мин ити көрө билэ иһиллэбин, дойдулаах иһолам. Мин атынан да иһиллэбин тыаннан ити Максим Амосович маҕан эппит сирдэрин барытын билэр сирдэрим шурпаларын иин көрбүтүм. Оны ити ону дьэ тилиннэрэн эрэллэрэ олус үчүгэй. Дьэ дьэ хааланна диэххэ сөп буолла. Онно даҕатан эттэххэ биһи Хаҥалас улууһун Самартай сыһыытын баһыгар олорор нэһилиэк ити голова билигин ханатта дии. Ити уустар тематыгар ити дьиҥинэн буола буотама аҕами аллахайдаах хаачыстыбалаах тимир урдаата баар эбит былыр-былыргаттан билэннэр ону дьарыктаммыттар эбит эмиэ итиннэ ити хобуот онно инньэ сирдэр бааллар ону ити Максим Амосович итиннэ эмиэ таххан хайыр киһини итинник оһохтор эмиэ бааллара буолуо бука ону ити Ботумаҥ диэн улахан үрэх буолар. Төрдүн көрдөххө да биллэр ити хайалара диэн олох күөх күөх хайа да диэн баар ити тимир рудатынан аллаха баай дойдулара биллэр эбит. Уонна ити Бүлүүтэнгэ үрэхпит оннук же хайалара көрстөр көҕөрөн ол иһин ити уһанан былыр-былыргаттан инник болго оҥорон туохтаан дьарыгыран ити урукку экспедиция ыраахтааҕы экспедицияттан хаҕалаан төрүт тарданнар олохсуйаннар ити билиҥҥи Ол удьуора хитимэ билигин да биллэр эти. Инне олорбут дьоннор гытта ити элбэхтэ алтыстаҕым дии. Олорун ити тимири туттулар да бэйэтэ хаһан да өттүөр дружба ыһыбын хытылаабатах оҕолор тутан хабан хытылаан киирэн баран мээнэки хытылаабат өркө дружба ыһыбын. Онтугута ол били геннарыгар хааннарыгар тымырдарын тэбиитигэр хөхтөөн тэбиитигэр иҥэн хаалаалар били оннук. Онон ити алякай туох буолла би эҥэр тугун. Онто ити хите үөрэтиллибэтэҕэ диэн ити туох эбит. Ити урут уруккаттан ити номох баар, мен номохтор тустан үбүн кэсэтэбит. Мохсоҕолоох хайатыттан урут туохтар тоҥ биис киһитин эккэритэн кэлбиттэрэ хайа үрдүттэн ыстама хайыһарынан бу илин эҥэр диэки куота аалбыт көрдөрөн оҕунан тыалаан көрбүттэр да охсиппэт бу ырааттаҕа дьүрүһүнэн көрдөрөн туран куоттаран кэбиспиттэр кэрпэрэхтэр куттанан тоҕо йылхы бу илин эҥээртэн былыр былыргаттан тоҥ биистэр олороллор диэн куттаналлар эбит ити мааҕын первый дьэппэн туга эппитэ дии ити мунньан дархан тугун өлөрбүт сирдэрэ диэн эмиэ тыаттан киирбит тоҥ биистэр өлөрөн эмиэ ол диэки куота аалбыттар эбит. Бу дьонуҥ оттон арҕааҥҥа киирээччилэриҥ охтор эһэптэрэ үчүгэй буолуо баҕар гынан барантан тоҥ биистэр диэн тоҥ биистэр буолар тыаҕа иһиллэр дьоннор оҥорон оҥорумаан тыаҕа түрүлэр халары тыаҕа куоталлар эбит. Онон оннук ити быраабына дэппитэ баар онтон сылтаан курдук тууча бу илин эҥээр өттө үчүгэйдик үөрэтиллибэтэх эбитэ. Ону ити билигин интириэһиргии ити номохтон номох диэбиккэ биһиги сыһыыбыт үөһэттэн өрүһүнэн таҥнары киирэн истэҕинэ истэххэ Өлүөхүмэҕэ сыһыылар баалларын истэбин билэбин да ааттара бу диэн бу Самыртай бу Эркээни Эҥсиэли курдук инньэ ааттара суохтар ээ. Биһиэнэ өттө Самыртай сыһыыта Ону бастаан таҥнары устан иһэн улахан сыһыыга тохтууллар буолта. Билбэт сирдэригэр билин курдук сибээсиҥ суох буол. Туох сиргэ кэллибитий диэн. Ити арҕаа өттө буоллаҕына барыта таас суорба дойду. Оны түһэн баран манна олох тохтоон эмиэ хас тохомуттара буолуо, баар кыстаабыттара да буолуо. Ону биһиэхэ нэһилиэкпитигэр Эллэй күөлэ диэн күөл баар, ити өрүстэн олох чугас турар. Ити билигин Кулуо биэрэгэ диэбит сириттэн олох чугас. Уонна Эллэй тумуһа диэн Булуу сүрэҕэр тумуһугар үрдүк тумус баар эмиэ. Эллэй тумуһа диэн. Тоҕо ааттаммыта ким да билиҥ. Мен тириэргиибин эллэхэйин. Ити курдук ити номохтуун эттэххэ уонна Инник номох ханаан кэллэххэ олорон эрэн ханаан кэллэҕин уонна туруккаттан химиристибит туҥ буолан ити эдэр ыччаттарга кэлэр күнү хаалларарга ити буллахайда үчүгэй тэрээһиннэр буолан эрэллэр. Ону ити ити Кулаковскай туһунан ити айымньыларын туһунан ити Барашков олорон туохтаабыта. Ити мин булуу сүрэҕэр оттон өрө таҥнары сыыйан туохтаан бит өрүттэрим олорбут сирдэрин да мин ханааттахха була Мэҥэ таас турарбытым төрүттэрбин олорор сирдэр онно таас турар билиҥҥэ ыллатан мин хаалаамын хас да сыл буолла оннук дьоҥҥо даҕаны оннук кэлэ бара көрөллөрүгэр бу маннык дьоннор олорбут төрүттэрин сирин туохтууллар эбит диэннэр мэҥэ курдук көрөллөр эбит диэн туохтаан ону чи Кулаковскай айымньыларын туохха хоруйбута дииллэр син бэйэм версиям эптэ Тиитээххэ туохха билиҥҥи памятник турар иһигэр Эти кыстыга буолар кимиҥ барааскабын диэн. Таһайылыга чи бэс чагда бар. Булуус көлүн үрдүгэр бэс чагда. Бэс чагда былыр-былыргаттан даҕаны салгына үчүгэйинэн сайын олороргун туох уонна киһиэхэ туох дьайарагин биллэн үөрэтиллэн биллэр дьыала буолар. Онно кини хайын инне олоруп буолуохтар. Онно олорбут сирдэрэ билиҥҥи баар туох кипич оһох кипичилэри ыталлара диэн тобоҕо көмүллэн бүппүттэр билин көстүбэт биһи хойлон көрөр ол ойуурун хаба үүнэ алла билигин олохтоон инне кыратык бурдук тутугар ыспыт бааһынайан онно баар этэгин ити күөлтэн үрдүк ол күөлтэн ол хайылык хириттэн түһэр оспуостара билиҥҥи бааллар ити миэлиҥсэтигэр түһэр оспуостара бааллар уонна ол күөлгэ киирэн балыктыыр оспуоһа баар тууга да ону мессиранта тақаруу бар ол күөлгэ уонна ити тииттээҕэр барар курдары хуолум ичи быһа холуйан бу манан барбыт буолуохтаах диэмин билигин бааһыналар мэһэйдээн тураллар онно үчүгэй баа кырдай бар ол устун тэлэглэ атынатын быһа холуйбуна мин 15 мүнүүтэнэн киирэр буолуохтаах диэн чуп-чугас дьигинэн быһылы бардахха билигин ити бааһына эҥин ол быһа кэм мэһэйдээн турар буола оны ити хитэри үчүгэйдик үөрэтиллэ илик дьигинэн оттон харыйа хаһан баар сүр баттыыр диэн оттон төдөбиин гербата харыйа буоллар эптэ Луковскай тахан ол бэс чагда олорбут буолуохтаах сайын. Уну Тимуран үрдүттэн бу хамыртай сыһыытын баһа хочото барыта көстөр үчүгэй баҕайытык эпти. Онно хаамсаһылланнар маннык бу мыраан үрдүгэр аллаха үчүгэй көстүүлээхэр ону маны хүбэлэспиттэрэ буолуо кинигэ таккыыларыгар игин барашкаптан бут туохтарын ити туохтарга хуругагин интен таккыбыттара буолуо дьин. Онтон хуруйар киһи хуруйда да сэҥээрэр киһи баар буоллаҕына талаана арыллан иһэр буоллаҕа дии. Оннук курдук. Ону чэ баргытыгар барҕа махтал. Ону түмүккэ диэн эттэххэ чэ чэ эттибит дии түктүөлээх сиһин туһунан кэпс э сис биһи түктүөлээх сиһэ диэн баара биһиэхэ. Онтон баар булан киллэрбитэ ол ииппээн диэт ким диэтиги Инне баар эти билиҥи карьер турар хе бар бат тимир суоллар геннер эти кыһыл өрөккү жеппен кер түктүөлээх сиһэ диэнэ киэҥ да киэҥ сис. Баҕар буолуон сөп дибин. Туону той ити бу туохпут төһөтүн да историческай дип гына барын хахалы киһи быһыытынан сиэри майгыны тутуһан мээнэ Хаспакка, хайаабакка, гиннээбэккэ сиэри туому тутуһуохха наада хэптэ. Арааһына ити сымыйа буолбатахтар ити ону маны мээнэ хостоон кэбистэххэ. Ити былыргы хэптэр Бүлүү музейга көрдүм. Ичилэриҥ эмиэ эмир туоҕар тардыылаахтар туохтаахтар хэптэ. Ити элбэхтэ истибитим инник ити былыргы чыҥыырдар игиннэр тэрил оноҕоһуҥ иҥин туохха хилибит оноҕоһо биллибэт буолла хэптэ. Улахан хэриигэ да хилибит буолуон сөп, хаан тохпут буолуон сөп, онон Оннугунан сиэрим майгыны туому тутуһуоҕуҥ үчүгэйдик диэн эптэ. Оҕолорго оннуга эмиэ иҥэрэр курдук махталлар. Владимир Мартынович кэмиэ барыта махтал. Түти буота баҕан эмиэ биһиги тиийиэхпитин баҕарабыт. Уоннуттан манна мин өссө этиэм эрэ туох диэн туой буор бар. Ол өссө үөрэтиллибэккэ турар биһиги туой буорбут ити көрбөккө курдугуттан Сүрдээх үчүгэй тимири уһаарарга туттуллар туойбору туһаналлар эбит. Оннуттан ити биһиги уустарбыт тимири иһэрдии диэн эмиэ баһылаабыттар. Ити бу куруутун булууска сырыттахпына ити миэнньиссэлэри көлүөһэтигэр онно Ирина Викторовна көрөр Ирина Викторовна тимири иһэрдибиттэрэ булууска ити миэнньиссэтэ ити көлүөһэтэ баарбат ити улахан баа тимирдээх ити тимирдэрэ иһэрдиллэн тураллар ити былыргы уустарынан ити ынырык уникальнай көстүүнү учуонайдар даҕаны күн бүгүҥҥэ дылы үчүгдүк быһаарбакка сылдьаллар былыргы бу өбүгэлэрбит хайда бу тимир тимиргэ сыһыарбыттара ити ол булууска ол билигин да бар мин бу ааспыт нэдиэлэ ыалдьыттары таһаара илдьэммин эмиэ көрбүтүм. Бу манна ити биһиэхэ Дьөппөҥҥө киэҥ айаан диэн иһит баар, ону ити Василий Васильевич Кириллин ити биһиги дойдубут президенэ кэлэ сылдьыбыта диир, ол сиргэ эмиэ киэҥ айаан диэн эмиэ эмиэ дьикти эмиэ ааттаах, хайаан кэлэ сылдьыбыта, хайдах кэлэ сылдьыбытын ону ити кинилэр билэллэр. Ону оттон манна сырыттаҕым аайы бу ыалдьыттарбар куруутун этэбин ити Бэс Чагда диэҥҥэ бу Самартай хочотугар айыылар олороллор диэн, онутун кэлбит дьонум куруутун диэн бу дойдугунан киһиргиигин диэннэр хайыылар оннук этэбин. Күһүн кэлээрин биһиэхэ күһүн аан дойду барыта хагдарыйбытын кэмигэр Самартай хочото күп-күөх буолан турар. Ол иһин күүлэйдии кэлээрин диэн. Дьэ уонна манна биһиги бу былааммытыгар киирэн турар тобул работа по созданию проектов защита идей маны көмүскүүр дириэктэрбит бу ситим культурный центр Саргылана Семеновна Федорова. Пожалуйста. Өссө биирдэ үтүө күнүнэн дьэ бүгүн биһиги төгүрүк остуолбутугар кэлэн кыттыбыккытыгар барҕа махтал то төгүрүк остуол барыта түмүктээх буолуохтаах бу чөргү наһаа үчүгэй кэпсэтэн бараммыт кэпсэтиибитин түмэн идеябытын бүтүннүү хомуйан туох идеялаахпытый ону хайдах олоххо киллэриэхпитин сөбүй диэн билигин биһи кыратык үлэлии түһүөхпүт манна бу үс группаны мин бэлэмнээн олоробун бу группаҕа дьэһиги кимиэхэ чугаһыыргытына чугаһааҥҥыт бу холобура бу иккис дьөппөн сайдыытын туһунан идеялары эти бастакы дьөппөн ол хачыкаат сөп үс остуолга араардыбыт дьэ туох идеяны хайдах түмэн биһиги бу төгүрүк остуол түмүгүнэн оҥорон таарыахтаахпытый диэн билигин үлэлэһиэххэйиҥ биһиги бириэмэбит ыгым онон баара хуоҕа 10 мүнүүтэ биэрэбит сөп Аха, бу остуолга кэлэн баҕасы чугаһааҥ, бу халайааччыларгыт олороллор. Дьонно ханнык идеяны киллэрэн биһиги бу үһүйээннэрбитин олоххо киллэрэбитий диэн. Бүгүн биһи идеябытын иһиттибит. Баһаалыста чугаһааҥ, остуолларга чугаһыахайыҥ, үһүйээннэри иһиттибит, цифровой эйгэҕэ хайдах туһаныахха сөбүй, скульптура оҥорон таһаарыахха сөбүй, бу маннык сувенирдары оҥорон таһаарыахха сөбүй, туох баартын эйгэҕэ барытыгар туһанан үһүйээҥҥэ олоҕуран биһиги хайдах үлэлиэхпитин сөбүй, ыччакка хайдах хаалларабытый, тугу хаалларабытый диэн. Сөп. Чэри баһаасы чугаһыаххайыҥ уу мүнүүтэ эрэ бар. Хуох скульптура эрэ буолбатах. Эн баҕар биир үһүйээни ылаҥҥын туох гыныаҥ дуу? Дьэ баҕар скульптура гын, баҕар значок гын, баҕар кинигэ гын, баҕар аха, баҕар мультик гын, баҕар остуоруйа оҥорон таһаар. Сөп. Чэ, маны чугаһыаххайыҥ, түргэн баайтык, 10 мүнүүтэ баһаалыста түргэн соҕустук. Аха. Бириэмэбит ыгым. Ким хайдах көрөрүнэн сөп, баҕар уруһуй гыныҥ, баҕар первайдар иккис остуол, аха, Матрена Петровна диэн. Мин үөлээннээҕим, подругам. Бүгүн наһаа үчүгэйдик остуолга кэлэн кытынна. Бу иккис дьөппөн ол онно хачыкаат баһаалыста. Оттон ол дьөппөттөр дьөппөргө диэн буолбатах. Ол өттүгэр эмиэ баран кыттыһыҥ. Биһи бары биир сыһыы оҕолоробут, бары аймахтарбыт. Онон көрөҥҥүт кыттыһыҥ сөп. Наардааҥҥыт.